mkondo, oyalalikiwa ho mezani hadjitungulia, hatsorenga eshafuha. Pvanu ngamwambo yezidjiriyo, ba nyi handzo fasiri nanyi. Enyi mani zindji zidjiriyo, unu ndo wandzani, wenzani ya zafeu. Siono mtasi wa ifugashi, ye masiu katsulala, djumwa utsawi mana kula, le djingo dalila. Siono mtasi wa ifugashi, ye masiu katsulala, djumwa utsawi mana kula, le djingo dalila. Harenge le daho halifanya fashe, masiu nalika na nguraso. Yarotso wana waho wananyazo. Yarotso wana waho wananyazi, dikwaza haye, aradi wasashe ya ntsuzi. Inna lillahi wa la tazidu zalimin illa hasara, mtoli wa izo ya kwanza. Wala tazidu zalimina illa hasara, mtoli wa izo ya kwanza. Kalidu djangulo hasara, ye wandzo ye wanena ngaya, nguzingo hareme hapasula, yende hadingo, omwiso hatsambalia. Wanda hudi usidjuse nkosi, ba pvanu wesi nde wahandani. Yenishi penya wontsi dhahabu, kayina ntsibo, sitsofa ilwani kambe. Ni kweli mazwe ya tabu, mwakayina dadawo, nanda bo tamu ya sukari, leo inu iwone haozidi. Ni kweli mazwe ya tabu, mwakayina dadawo, nanda bo tamu ya sukari, leo inu iwone haozidi. Izo ngapvo utuyenga ntsi, no ngawe nezi, uyafishia bibi wetu yengwa kaitsina bidi mwanzi. Nali ngudjo tsifiwa yo. Izo ngapvo utuyenga ntsi, no ngawe nezi, uyafishia bibi wetu yengwa kaitsina bidi, Azali ngudjo tsifiwa yo. Inna lillahi wa la tazidu zalimina illa hasara, mtoli wa izo ya kaya. Yalesha emyawe, yalesha yawawe. Wa la tazidu zalimina illa hasara, mtoli wa izo ya kaya. Yalesha emyawe, yalesha yawawe. Kapvatsi twamaya, e mavuna ndayanu, raisi utso wandziwa yendja mdji tsi hasara. إنا لله ولا تزد الظالمين إلا خسارا. Mdru tsondi wa izo ya pasa. shahe shindja wahe. Mdru tsolipvwa izo yapatsa. Yeni yafungo wananya, yendja mdji tsorwau. ولا تزد الظالمين. Mdru tsolipvwa izo yapatsa. Yeni yafungo wananya, yondja mdjini tsorwau. Ila hasara, mdru tsolipvwa isho yapatsa. Yeni yafungo wananya, yondja mdjini tsorwau. Ipvuza dakika 3 ye saa 4 hunu la Farantsani, djapvoko ye saa 6 unkazi ya Bambao, ipvuza dakika 2. Alahala utsitsa motsi hufa, badimo wa mona nayi, woko tsutsolawa bahari dje. Ye mhuu wahe daula Colonel Azali Assoumani, haono ye damu yahe, yo Somiduni ho usiku wa leo inu harimwa omdji wa Unkazi. Haukana baandhi ya Mbeni ya Mahame, baandhi ya Mbeni ya Mahame, owaenshi Unkazi wo usiku wa leo inu, alhakika, hata ye garde rapprochée yahe mhuu wahe daula, yika harimwa ye wadjibu ya uévacuer ye mhuu wahe daula haukana holiho ndao ye situation ika hors contrôle. Baishe ngaridjuwao yaukana mdrume pvuziyo, mdrume pvuziyo, na ndizo Colonel Azali Assoumani yakahandza yafanye ili yakurubie owandru ikao ndo waka wamlahiki he sheo ne shaulila usiku wa leo inu. Yeka harimwa ye midji, baandhi ya midji ya Ngazidja ikao Colonel Azali Assoumani hairende nayi, harende owana wahe midji iyo nayi na midji yahe Komori, harimwa omdji wa Unkazi, waonesa usiku wa leo inu yaukana katsi le bienvenu. Azali hahumilielwa harimwa omdji wa Unkazi, harwau na sifflet nana horiho harimwa omdji wa Unkazi, sha kabla ya izo, kabla ya izo, baandhi ya ndo ndjia harimwa omsihiri wa djumwa, owakati ikao ndo yakahandza yarenge omrongoo ili yarongoze owa Unkazi, zele randa izo wizo, omwenje urengwa, randzi omwenje wa électricité wa Mamwe, hudja omwenje wa djuwa, haukana holiho nde mashababi wa Unkazi. Holiho ndo wa Unkazi wotsowona ha dzitso djema Colonel Azali Assoumani, wamwambia ukana kena udjo ukiri yarende owana wa Unkazi nayi, kena udjo ukiri yarende owa Komori nayi, kena udjo ukiri yarenge ntsi haigozi sha nvuu ili pvahe harimwa ye midji yadohaliwa tapis rouge. Na baandhi ya ndo wakati Colonel Azali Assoumani yawaswili harimwa omdji wa Unkazi, handjia omsihirini hama nde haina Isilamu, haswali ye djumwa baishe baandhi wo windji waho wa Unkazi, no windji wahe ye maulama waho mdji wa Unkazi, waka ghaib, waka ghaib harimwa ye djumwa ya leo. Lakini, wakati Colonel Azali Assoumani yakoroha harimwa omdji wa Unkazi, ndo wakati ikao ye ndrada, ndo wakati ikao ye ndrada alal hakika, Colonel Azali Assoumani haonesiwa no emashababi waho mdji wa Unkazi. Haukana zika zibakisha wakati mshashi, mzidungu nyontsi pia, zika zibakisha wakati mshashi na undjia zitsoni, na undjia zitsoni. Haukana alal hakika, Unkazi, eka ramba Unkazi, yapvo ramba Usufi Mohamed Bwana. Eka ramba Unkazi, yapvo ramba Usufi Mohamed Bwana. Na harimwa omsihiri, harimwa omsihiri, harimwa eze nyumba za zingiza omsihiri wa djumwa wa Unkazi, Azali Assoumani halahikiwa neze bendera. Halahikiwa neze bendera zarandiwa harimwa omdji wa Unkazi wa uthibitisha yaukana Azali Assoumani ye dictateur. Azali Assoumani ye dictateur. Sha hunu, wakati Rais Colonel Azali Assoumani yakauroha harimwa omsihiri, alal hakika ndo wakati ye shononde shakahandza shirenge owala. Ndo wakati ye shononde shakahandza shirenge owala haukana ye garde rapprochée, ye garde rapprochée ya Colonel Azali Assoumani, yende hata idépasseha, yende hata idépasseha nana wadjau. Wakaulaumu ye mhuu wahe daula, wakaulaumu ye dhwamana wahe garde rapprochée, halaumu ye mhuu wahe daula haukana hakahandza yashiliye ze limite zahe sécurité yahahe. Inde mana ikao ye mhuu wahe garde rapprochée haka harimwa wadjibu, haka harimwa wadjibu ya uamrisha Rais Colonel Azali Assoumani, ya humamrisha ili yaredjei, ha dharuba, ili yaredjei ha dharuba, ha uhifadhwi ye sécurité yahe. Haka harumwa wadjibu ya humredjeza harumwa ele gari ikao ndo yapashia, ili uredjeza na uhifadhwi ye amani. Haukana engezi ndo handza, baishe ngaridjuwayo ukana Colonel Azali Assoumani kadjarumia udhwamana haukana hama mndru yakahandza yende yafanye provocation. Colonel Azali Assoumani hama hakahandza yafanye provocation ili omdji wa Nkazi wadihe mizinga. Haukana eka leo raisi wa daula haono enamna owakazi ye maraya yafudjumbiha pvondze, undru wakati ikao haka waswili, hakahandza yandjie he gozi sha nvu harumwa yeze wu yakaurwazo harumwa mdji unu. Narudunge baadhwi ya mapicha, baishe nyontsi pia muyadungu, narudunge baadhwi ya mapicha usoni mwa Colonel Azali Assoumani wa bwana he. Amonao ye mhuu wahe garde rapprochée wahe yatriya nkandu ndjeu, haka mwe wadjibu ya uhima yapvo yaziye Colonel Azali Assoumani, baada ya hakandza yawaswili ye fulu. Ika wadjibu lera nda yo uyo haamrisha ye mhuu wahe daula, ha évacuelwa, haukana ye hawa kedjaka andza ike nyangu. Naredjei ha muhtaswar mufid, naredjei ha muhtaswar mufid, wakati ikao Colonel Azali Assoumani ndo yakahandza yafanye igozi sha nvu, yawaswili, narudunge ha muhtaswar mufid. Monao enamna e garde rapprochée yarenga jusqu'aux dents. Haraka haraka ha évacuelwa, haraka haraka ha évacuelwa ili yawaswili. Yelera nda yo uyo, Colonel Azali Assoumani ha évacuelwa ne garde rapprochée, ha évacuelwa ne garde rapprochée haraka ili yatolwa harumwa omdji wa Nkazi haukana alal hakika, osiku wa leo inu, Yusuf Mohamed Bwana haonesa ze nvu zahahe, haonesa ze nvu zahahe, haukana eze nvu za mhunga ndo pangani. Sha hunu, baanda ya Ulaya Farantsani, Yusuf Mohamed Bwana yadjonesa, harudi tsena, haonesa ze nvu zahahe harumwa omdji wa Nkazi. Baishwa leo, baishwa leo ngaridjuwa ya ukana ye mudiru jimla yadhwaminishiwa idara ya hazi yo djumbe la uraisi hanguha harumwa omdji wa Nkazi, lakini kapvatsi mba ndrongo. Narudunge ha muhtaswar mufid, wakati ikao nde swala ya djumwa yahisa, Colonel Azali Assoumani yakahandza yarenge mrongoo yarongoze owa Nkazi. Yelera nda yo uye kun fayakun, kun fayakun, omsihiri wa Nkazi ukahama wandru wakauswali swala ya dhuhuri hau swala ya subuhi ilo na ranje mbili. Ridjuwa ya ukana owindji waho wa Nkazi yelera nda yo uyo wahibuka mahaba shetwani harumwa omsihiri ili humlinda opvondze. Narudunge ha muhtaswar mufid. Enamna Colonel Azali Assoumani yadjihundra, yadjiona mndru tsi hindru harumwa omsihiri wa Nkazi, narizidungu. Habari hili mwanao ngasi harumwa omsihiri wa Nkazi, baada ya iswala imini ya wanu mashababi na wikao kwatsuandza ezi Azali Assoumani. Aba hainu wabakisha mbaiza wandru omsihirini waishilize hutuba za Assoumani Azali no wandru wahe. Mali mdji wa msihiri wa Nkazi, etali ya hao, habo haini wanda wele wa siasa ngandwa kaza ni katale kiwa runjo kazi. Wangaliye msihiri wo pia, wanadamu wabakisha yabo washiya wa Azali no wandru wahe. Wanadamu wakaba pia waroha, wendeza, wonje hao, wabonzi yabo, watsungora horiho. Waishe majeshi wa Kongo, waishe wakana hata hii situation kaitsi harumwa contrôle. Ila ndio hata situation iko sous contrôle, sio sous contrôle, harumwa mdji wa Nkazi. Ushia ni magarambe ni magoma kaurema wakati Azali yatendaye swala, mara ya wendji waroha msihiri. Ino. Wabaya watukufu wahe Facebook FM, karina ufanya matalazuzu mendji, haukana holiho ndanyi nyontsi pia. Mzidungu djana ha djana, eza enshi harumwa omdji wa Unkazi, zadjiri harumwa omdji wa Unkazi, wo usiku wa leo inu nyontsi pia mzidungu djana ha djana harumwa omdji wa Unkazi. O usiku wa leo inu ala hakika hatsihitsiwa, tsena hadisiwa, ntsu amini ya ukana ye masihu ya leo, Colonel Azali Assoumani ngudjo hundra ruku, Conseil des ministres extraordinaire ikonvokewa o usiku wa leo inu ma restreint, ili wo watwaliye le suala ladjiri harumwa omdji wa Unkazi. Djapvo ko ye notabilité ngelindwao harumwa omdji wa Mitsudje hama nde kawaida, ili wende watwaliye le suala ladjiri harumwa omdji wa Unkazi wo usiku wa leo inu. Baanda ya ndizadjiri harumwa omdji wa Mbeni, Mohamed Ali Soilihi yadjikubali ya parwa Mamadou Nana Hamidou Karihila harumwa omdji wa Mbeni, waonesa ze nvu za isinde harumwa omdji wahao. O usiku ikao Colonel Azali Assoumani hawaswili harumwa omdji wa Mbeni ili yende yatrende swala ya maiti. O usiku wa leo inu Youssouf Mohamed Boina mdzima, Youssouf Mohamed Boina mdzima harindritsa ye daula. Ngarilindao ye plainte idjoka ulinda Youssouf Mohamed Boina nge pasiwao yaishiliwa ne mahakama, haukana holiho ndo washangiriyao Rais Colonel Azali Assoumani harumwa omdji wa Unkazi, o ushababi wa Unkazi ni waka urandzali wo uwu, holiho ndao ngwambao ya ukana wala wapangwa ni Youssouf Mohamed Boina. Almuradi, o wakati Rais Colonel Azali Assoumani yarenga wo mrongoo ye micro baanda ye swala ihisa, yakahandza yaheze kalima, kun fayakun, randzu wasoneleki, hudja owadjuwa omwenje urengwa. Riono enamna yaka utsakatsa, ngaridjuwao ya ukana Rais Colonel Azali Assoumani mndru mwendza inudia, eba zinu ngazidjo pvira ha salama salimina. Almuradi, mdada Bi Soilihi yadjikubali ya parwa mbaba Tchenko ngaridjo mnika omrongoo. Randzi dayiho montreux ngudjo buhuwa ha uradji ele suala linu hukana owa Komori wakantsi ha maka na madodo ngwalindiyao ele suala linu. Almuradi leo Colonel Azali Assoumani haremwa mbwa dju, ntsu amini ya ukana ila nde namna yaka ulindiya, ntsu amini ya ukana haka hadjitayarisha yalahikiwa he namna ila. Baishe riono ye garde rapprochée, riono le jeshi pia randzi ye gendarmerie, huwaswili ye le jeshi kamili hudja ye garde rapprochée, waka udjihundra harumwa omdji wa Unkazi. Almuradi ye situation yika hors contrôle. Ba riono ye dhwamana wahe sécurité ya iho présidence ha amrisha Colonel Azali Assoumani ha haraka yandjiye ho garini ili ya évacuer. Haukana ye situation kaidjaka ya ukana wake mzaha. Colonel Azali Assoumani handza yadjikurubishe ili wesheleya ile kalima yaka yalamba harumwa omdji wa Mde ya ukana yeye katsina haja haukana ngena majeshi walona mizinga wambiriliyao, sho wadjo ula hasara nde maraiya. Labda mndru haono hama zila ndizo raisi yaka handza usiku wa leo inu. Haukana hadjipveha harumwa ye mashababi wakana zidamu mbitsi waka humraye uu. Ili wake provocation, ili wake mndru yarebwe, hafasiri ya ukana ile jeshi lidise mizinga, lambiya ukana ngalifanyao force de défense, ani ngwadjidéfendeo, ngwa évacueo, ngwa répliqueo, baye mhuu wahe daula hakandza ya ulawa. Zila ndizo Colonel Azali Assoumani yaka uzandza, hakandza atrise damu harumwa omdji wa Unkazi. Haukana haina yaona ezadjiri usiku wa leo inu, nizo Rais Azali yazifanya, ala hakika mndru hahisi hama ngapvo orgueil, hama ngapvo complexe yindji, hama hakandza yaonese ya ukana tsidja ngamdjo ka ufanya, badala baanda hatekeleza izo yaka handza, baanda hapveha ye message yahe, badala ya undjiyo garini, ili ya éviter, sha hama haka handza ya provoquer. Almuradi le suala linu mdada Bi Soilihi yadjikubali ya parwa mbaba Tchenko, ngudjo rinika windji wa maelezo. Holiho, halidungu djana kwa djana, nyi wandru ikao ngamriparao ngamdjo risamihi haukana raha karidjatowa omrongoo, ye anda yaho mpango wahatru, mdada Bi Soilihi yadjikubali ya parwa mbaba Tchenko, ye ubuwa ompango, ngo wakati iyo rinika owa Komori. Mdada Bi Soilihi wadjikubali uparwa mbaba Tchenko. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Badruddin. Mdada Bi Soilihi wadjikubali uparwa mbaba Tchenko, owangazidja wamba ukana utsitsa motsi hufa. Badi kotsolawa wo muwo wa mona nayi, djumwa ezizo yazidjirisiwao. Rais Colonel Azali Assoumani, usiku wa leo inu, harumwa omdji wa Unkazi, haono muwo wahe wo mvuliya nayi. Haono muwo wahe wo mvuliya ha utungu. Ridjuwa ya ukana ye shenudiya sha Rais Colonel Azali Assoumani. Ba hata ye yaka likoli ndaye naye waka ura mpira, hari hamreme nkode, Eshe inu dia isho ngisho hata mpaka ndapvasa inu. Randza wakati kamna shioni. Usiku wa leo inu harumwa omdji wa Nkazi, ala alhakika. Harwa ila rwa shembe. Harwa ila rwa shembe, sha oliho shembe, ye mndru mwona haya, hende hadingo hata he ardhwi yimli. Colonel Azali Assoumani, handza yaonese ya ukana mndru mme pvuziyo. Almuradi Usufi Mohamed Bwana hadjithubitisha ya ukana omdji wa Nkazi ye Bambao yo yahe, wakati rais Colonel Azali Assoumani yandza arenge ze micro yahutubiye baadhwi ya wandru wakawabakisha ho msihirini, owaendesao msihiri, nanu walipvao mwenje, wamba ukana si nde rilipvao, ye djumwa ihisa, ngariziyao mwenje wahatru. Colonel Azali Assoumani, harwazo, hata ye dhwamana wahe sécurité wahe, hamamrisha, ha mara ya mwando, Colonel Azali Assoumani haamrishiwa, ya ukana nge lazimu uredjeyi iho wanguwa. Izo raona ngazirisomao. Mdada Biswalihi, wadjikubali pora baba Chenko, eza djiri harumwa omdji wa Nkazi usiku wa leo inu, ngoziniko thamani hindri. Ngaono mrongo mdada Biswalihi, randzi nda iho Montreux. Marahaba mendji, mwana wa Badrudini, mtrangazadji wahe Facebook FM. Tsikandza nonese uka mwana wa Badrudini hele suala la kizamani, ikao lo udjuwa litekeleziwa ne makoko nano wabaye, ya ukaya mbani na miva. Mbani na miva, mba ya mdzadze, mdza mwana, yo sawa na mdji. Hudjuwa ulawa mdjinga, hudjuwa ulawa mwana, hende haka mdjinga, hudjuwa ulawa mwana, hende haka daba, hudjuwa na hende hakana akili, hudjuwa ulawa hende hakaya irewe. Izo ndizo raona harumwa mdji wa Nkazi leo, haukaya eka rendo wangaliya. E mwana mkazi yazaliwa harumwa mdji wa Nkazi. Yalelewa harumwa mdji wa Nkazi. Ikao hatsunguwa wo usiku wa leo ukaya. Leo wo usiku ya lazimu yende yalipve ze ndjema za ho wana wa Nkazi. Mabani hahe, owadzadze hahe, owasha hahe, owababa hahe, ikao ndo wamwangaliya hata arende ha mwana. Donc, ezilipvwa, nge lazimu yabaliye, ye assassin mhuu Mkomori. Yabaliye, e mndru mwendza inudiya mhuyu Mkomori. Yende yalipve ezema za hawo Nkazi ikao wamwangaliya hata harendeha mwanadamu ikao yewo mdjuwa urenga dhwamana. Ukaya, eka rendo angaliya mwana wa Badrudini. Haina mndru yabaliya, mndru hama ndola, yadjuwa uka, eka mwanadamu wa ihandjiyo ha nduzangu, ngapvadjo mtiha damu. Eka mwanadamu ha ihandjiyo ha nduzangu, ngapvadjo mdjiri zitrenga za pewu. Apvo sawa, ohanduza mndru, iyo sawa no mdjini mndru yazaliwa. Apvo nge mwanadamu ikao ngodjoka, eka tsi mbali ya hendo mdjini hatru, damu ne ndjo mtiha, sha urenge azma yoka lazima nimbaliye mndru woyi, hwenda iho, yapvo, uwo, adui, undola mwana, ika, ye mdjuwa halawa utumboni ha mdzadze, haka mdjinga, au haka wa pewu, au hakana roho mbi, au hakana twabiya ikao, yo mdjuwa ihukumulwa, na usoni mwa wangu wa pewu. Mndru hama Azali ala kulli hali. Pvala yo hamba itambati hondro he ada mwana wa Badrudin, hama ne heluza mbaoka, mndru hama Azali. Yamba hatrende yantsi, ikao, haongoziwa ukaya, ho mdji wa, no mdji wa Nkazi, ngona hatwari nkuu. Yaka ufanywa kaya, kayirende harumwa mdji wa Nkazi, nende na hatimisho wana wa Nkazi, no ntsu hamba tsende Nkazi. Pvapviri ndrongo zindji mwana Badrudini. Haukaya, e swala ya Azali yaka itekelezo kazi ndayi. No ramba uka heni mwanadamu, yeki binadamu, nane kiislamu, hwenda pvahanu, ngandza uka ngofanyo ibada, utulilie roho yahaho, uke makini, ufanye ibada. Sha ibada sha kipawa, shila mengoni mwa ze ibada ikao Mwenyezi Mungu haziharamiza, na Azali ngena itikadi ya mdjoka, ngondo yamenye ze swala za wananya, ngwendo yatsahe yangamize wananya, ngwendo yatsahe yangamize midji, ngwendo ya mkonane na laana, kayiri ya mndru yaparisiwa na itrendwa sha zina, yapvahwa misizi yazunguswe Ngazidja, raha ne twabiya ya mndru Azali Usumani, wo usiku wa leo mwana wa Badrudini. Ama, ngamrengo wakati unu mwana wa Badrudini kabla wedja nusa za saya. Nifereshe yo mdji wa Nkazi. Hauka wo mdji wa Nkazi, uonesa wo binadamu wahao. Uonesa e ismu ya Nkazi. Iwonesa e ismu ya ukaya. Wo mdjuwa wa yeshi, wona mndru mwi, wo mdjuwa wa yeshi, wona mndru mwi. Wondzo waonese imani yahao, hosoni mwenyi mwanadamu ikao hawadjiliya, izo ndizo wafanya leo. Watukuza wo mdji ikao, watukuza wo mdji wa kazi, ikao ndo wazaliwa, waonese imani yahao, waonese ukaya, kayiri wamone nayi, raha no wona nayi, izo ndizo warenda Azali Assoumani leo, yakaure hori hono msheshele, sawa na mndru yafarisiwa na mndru wa mararu, sawa na mndru yafarisiwa na mbeya mdji, ikao handjiya harumwa mdji, hahibi ye mbeya swadaka ya mdjini mwana wa Badrudini. Mdala biswalihi wangazidjamba ukana handza hindru hakuu sho udjo patsa mndru aibu, djapvo ko handza yezi hakuu zo udjo patsa mndru aibu. Siku leo inu ha mara ya mwando, riwono idhwamana wahe sécurité garde présidentielle wa rais Azali Assoumani, rimono sontsi pia, ha mavayo meu, haamrisha, haka harumwa wadjibu, hulawana ne situation, enamna yakaya, haka harumwa wadjibu ya uredjeza emhuu wahe daula harumwa le gari, haukana waye she, ndiye akana jukumu yahahe baanda ya Colonel Azali Assoumani, akahandza yafanye, ngaridjuwa ukana ngazidjamba ukana mndru mepvuziyo, djimba hazamba, hakahandza yadjonese ya ukana ngami pvanu, ngami djadidi, beisho muka uvua, sha holiho nde situation namna yakaya, yadhaminishiwa ye sécurité, hamuamrisha ha haraka, yaredjee garini ili ya évacuer, mdala biswalihi. Eba omnyamizo shehitswa wa Colonel Azali Assoumani, ha udunge amri yahe garde rapprochée, hata na bahi ya ukana mkinishiha ye situation ike ndziro, eba pvala Azali, hakahandza ya sise mirwadamu harumwa omdji wa Nkazi, e geste yafanya ila, mdala biswalihi. Ika wadjibu, haukaya radio msiri wa djuma watamilwa. Pvafanyisha mabundjilo mararu mwana wa Badrudini yafanyisha Beti Salama. Hotsaha Azali Assoumani yandjiye harumwa omdji wa Nkazi. Beisho mwana Mkazi, hene haharaya. Sha ika wadjibu, à la dernière minute mwana Mkazi yakubali, he namna ikao hashamiriwa ni Azali Assoumani. Itsongeza hata owapvirizi wahahe, waonesa ukaya ketsi maslaha ya hwendo kazi Assoumani Azali. Hawambia uka pake siyo ifanye nindjiye kazi, ili nionesa uka, ikaidja ndjiye kazi, apvo nge onesa ukaya kweli ndjatrende ntsi inu. Besho ngapvadjo pviha damu. Besho mkazi kamili ngedjo hangamia. Besho ngamdjo fa mkazi. Sha nge lazimu yo ndjiyo kazi. Ika wadjibu, he namna na ila wiyo, wo mdjiyo kazi ufanyishihe. Amma wandru wala wontsi pia waelewa ukaya, kaina ukanyangu wo ndjiyo kazi, ngedjo kana aibu, ngedjo kana hasara, ngedjo kana fedheha, ngedjo wonesa umavu kibinadamu, ngedjo wonesa henda ipvitse hadja lidjo ka ndziro harumwa mdjiyo kazi, sha kapvana ndrongo ndziro hama amri, ikao ye amri ino ne mwanadamu woyi, mwanadamu wa pewu woyi, usoni mwa wananyo tsi ikao nguwarumo, ngiyo ndziro nawo, ikao ngendo mwendo, wo waelewa ukaya, opvahanu rawaswili pvanu, riwaswili pvahanu pva hufa, au ukana moyo, sha nge wadjibu warenge ye dhwamana iyo, waifanye sha ngwaonao ukaya ngaridjao harumwa fazi ikao, ngedjo ka ndziro, hama nde ya mkazi ya leo. Mdala biswalihi, mdala biswalihi, mndru nguono hama, malgré ye déploiement yahe le armée, yasiswa harumwa mdji wa Nkazi, randzi ye garde rapprochée, ye gendarmerie ya twaifa, ye polisi, nana ma militaire waka ma civil, malgré ye déploiement ya sécurité, armée jusqu'aux dents, sha mndru haona ukana omdji wa Nkazi ne mashababi wa Nkazi wafanya face. Baishe ze armes zika zishamiri hosoni mwao, sha kwadjarindinda ha armes zashamiri, wafanya face, ele kalima dzima, Azali nalawe, dictateur, mwidzi wa voti, wuwu, ra mndru mshe, ra mndru mme, mdala biswalihi, ba hata ze sakafu, zirandihwa bendera, za umthibitisha. Eba Colonel Azali Assoumani, ngudjo ona matso ya uredjea harumwa omdji wa Nkazi tsena, eba owana wa Nkazi walo harumwa yezi, eshi walindao no utungu wa Colonel Azali Assoumani yaonesiwa harumwa omdji wa Nkazi la windji. Mdala biswalihi, hatsukubalu paro maba tsenko randzi dahi ho Montreuil, ngaona uradji waho wo tala zuzule suala linu, ngaridje rinkuwa Komori omrongo. Mdala biswalihi. Mana Badrudini, hasibabu ndo mwaswilu mkazi wa Azali Assoumani. Kana utowa mwana mkazi hazini. Hauka mwana wa mkazi pia wamweleza uka rizaliwa mkazi. Ngatsina mafungu yahatru ukazi. Sha ye mkazi ihana mwinyi, hayatrende na yadunga, na yadunga. Karitsi wa mwando, karitsi wa pvili, karitsi wa raru harumwa omdji wa Nkazi. Sha hasiha uka ifo ndjiyo nkazi. Apvo nge nitsongeza, wala wana wa Nkazi, kwanaka mdjo waro mna maravuni, ni Azali Assoumani, holiho le suala linu, haliwana razi hale ukaya, Katsi ahaku ya mdje harimwa mdji wa Mkazi, holiho Isfu Muhammad Bwana yakubaliwa nwe eme mafuvu 95 harumwa 100 ya ukaya yendo ahaku yende mwinyi utrendeya esalamu yo Mkazi. Itsongeza Azali Assoumani handjiya Mkazi, harongola hidzani, sawa na pahala kaunwadziwa, na Mabadrudini. Endelea, ndo Harongola Harongola hidzani, sawa na pahala dungwa, hauka paha ndeli djo hona hidzani, ndeli djo henda mbio hidzani, sha mwanadamu, djoka rari ho shindende mbio hidzani, iyo nde mana ikao, harumwa msihiri wa Mkazi, be ngetsi ndena ndingo ilo ndjeu ilo ya nyumeni, Azali Assoumani ngudjo remana neze poto, holiho kapvatsi mwenje wa munishia, ikao hawono haya ndrondro, ikao omlawo ho msihirini, uona handza djuso mhono, hauka kapvana mndru yadjwa yadjuso mhono harumwa u, hauka pvale shabakisha pvala mavale. He twabia ya Azali Assoumani, ya hele giri, la henda yemenye dini, no henda yemenya ze djumwa, zo harumwa emidji. Au ngapvo mimi mwana Mabadrudini, na mkeradhi ye midji wasome, ye midji wasome, tsibahi mwana Mabadrudini, ngamrengozo, e madhwamana. Mdarabi Swalihi, mdarabi Swalihi, mdarabi Swalihi, le suala lo tsikandza nilidje, Yusuf Mahamad Bwana, usiku wa leo inu, hadjithubitisha leader opposant contre colonel Azali Assoumani, harumwa omdji wahe, harumwa le bavu lahe. Risala hindrini, lo Mkazi, risala hindrini, lo Yusuf Mahamad Bwana, yakandza yaipveshe, ye mabani yahe wa kisiasa, walo kinyume na colonel Azali Assoumani, djumwa izo yadjothibitisha harumwa mdji wa Mkazi leo. Mdarabi Swalihi, wadjikubali paro mbaba Tchenko, ngano wa mrongo. Marahaba mendji, holiho le suala ilo, tsila wani sambariye sha pvapvaha, untinalo sahanini, unelesheyalo, mwana Mabadrudini. Endelea, mdarabi Swalihi. Yusuf Muhammad Bwana hadziwonesa ha uradji, randzi tsu yala Farantsa yahenda. Leo hadzithibitisha, uka wakati udja. O wakati udja, wa uhuyi yentsi. O wakati udja, wa udjuma rirengezi, uka mrungu wono, uka Azali Assoumani, ngudjisindiho, ya tola weri dju. Sha ibakisha, owo msindiha, ya rohe. Iyo nde mana Yusuf Muhammad Bwana leo, o mahala ya swaliya, ya pashiya ivaturi yahahe, ya djabal, ya kabili ya nafasi, yene, o wana hahe, e mabani hahe, o wababa hahe, o wadzadze hahe, o wanashe hahe, wa kabili le jeshi la Azali Assoumani, na Azali Assoumani, uka o wakati udja, wa uwonesa ukaya, o Wakomori, wahisa walamwa. Awo nge awo mimi tsikandza niziwonese, ha uradji ukaya, kwezi wazee wahatru ma opposant, mabani hatru ma opposition, ikao ndo mwanawe mwana yinu, haudjitsamu ukaya, ngela ni mwana ni mwana yalawe, o wakati udja. Namto hambi hadi mwana wa Badrudini. Ngawo mdjufu moyo, ikao haka habaya, baina wa homiyano, wa Ahmahame, na wa Shili. Yapvaya, yapvarenga triko yarema, yarenga leso yafunge marumbo. Hapvarenge kononde, handiso pvaye ndziya, hola Mahame, hwenda wa Shili. Bahi pvo yasiha hata mdjufu mola ishaira rarana na kiola mzade wola. Mdjufu mola sodju handa ndziyani, yasaru hwenda ha wa Shili. Haraka na mtazo wana, na mtazo wana maye mdjole wo nge hatwari. Mdjufu mola, nga mdjufu mola tsuwa udju, la mdjufu mola, ka benzi ya hula. Apvo nge apvo tsikandza no hambia uka mwana wa Badrudini, ye ndziya kuhara ndziya tsu iyo, iyo nde heli ya Azali Assoumani aliyo, Azali Assoumani, habe ndziya, ye mdjufu moyo, sha nge muhara. Apvo nge apvo, hata wazade, wadjo sindiha Azali, wamtowe ho platini, apvo nge apvo ngari sahau, o watukufu ma opposition. Wavuze ndrumaridi ngowe na wakati usa uhuluria, Yusufu Muhammad Bwana hakubali yarenge bendera, yerwaye, yaregura kondjeo, yahe amani ya yontsi, hakubali yatrende mbwana yi, apvo nge nguhabili heni pvanu pvalo watwani hama ndaye. Dhwamana wa kisiasa, raiya, mdrumshe, mdrumme, mhuyu, mtiti, hesa Muhammad Yusuf Bwana, Yusuf Muhammad Bwana, hesa habili ukaya, o wakati udja, wa ukhuyi yentsi, ili watowe ye ashadu yinu ikao, ngiyo ajali yaho wana wa hiyo ntsi, mwana ma Badrudini. Marahaba mendji, mdala Swalihi wa Djibali Paro mbaba Tchenko, randzi la iho Montreuil, wa buhu wa le suala linu haule na uradji. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, omrongozi risa rindrinkani nyi wa maranya, haukana usiku wa leo inu dakika 5 bahi ndo haina mndru ridjo humnikazo ili yatalazuzu, na utsaha samaha nyi wandru ikao ngamriparao, haukana nganyi wendji ze telefoni ngazipvitsanao, sha he kawaida ne anda yaho mpango, si urenga omrongo randzi trende rinika mdada Bi Swalihi yadjikubali yaparwa mbaba Tchenko randzi dahi ho Montreuil. Mwananyasi uripara randzi dahi ho Marseille. Assalamu alaikum. Omrongozi, emwananyasi ye mawasiliano ya unguha, ngaridjo renga omrongo rinike mwananyasi mradji. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Allô? Mwananyasi, eka ngorishiyo, ngudjo sisa e volume yahe internet udunge telefoni. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, baraza masihu. Baraza masihu, ufanya dje mkana baraka? Salama ngarazi, sina ndo bikwezi. Walishinda wana Mama Farahani rangu hunu Masipalezo Paris. Mama Farahani lazima Masipalezo hunu Paris, ngaona omrongo utsitsa motsi ufa, wokotsola wa muamona nayi. Usiku wa leo ni Colonel Azali Assoumani, halahikiwa hau na zigelegele za nalawe na kafude, harumwa omdji wa Unkazi, opvande waho. Upande wangu mkana baraka, mimi tsipvwa ho mdjini Unkazi. Mi upvwa Mama Farahani Ashata Sule ho mdjini Unkazi. Endelea. Nishiyo hunu Paris, Masipalezo. Endelea, ngano mrongo. Omrongo wangu ntsoka andza nupveshele marahaba, wantsongesa nipvuwe mbapvi ye zigelegele, Endelea. Nidjiviwe, nirudi tsena nitukiwe. Ay, hamas, ani, c'est-à-dire, ha tafsiri. Ha tafsiri ya ukana, emndru mdrwazi haka urongowa. Naam, kwezi. Hamba ukana, hari yetso mahararu yo utsindzwa. Enge mwanadamu woyi, ena mba akili, Naam. Hadjo shinda yarambuwe yapvo yadjuwe tsena na ukana, hari mndru ye djusabwe ye uhundra nyoha. Sha ngamdjo na shukura na himida, na urongoza nyi wana hatru, no wandru walio ho Ngazidjani warishiliyao. Naam. Wadjuwe ukana hakika kweli, kapvana ndrongo ndjema hama malezi. Naam. Wala apvo karidja shangaya ka ngasina wana hama tsa wanu waheyao harumwa ze, wana telefoni wao, we hamba djau, we hamba djau. Sha alal hakika naribwe matso rizambe, mwangaliye ndro nyi wananyasi mlio pvondze mtsudjao, mdjuwe ukana owana hatru wa Unkazi, wana walio na malezi ya kweli, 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 kweli. Mana, e bwana ola, hafanya fikira ya udja yaone damu ya mwana Mkazi itihe. Sha mwanadamu yatsulaliki wekende mdjini mwa wandru usiku ya djumwa. Wala lelo tsi ndo yadjodjuwa yadje Mkazi yadjambe ndrongo za vaccin. Naam. Ne vaccin ini irongolwa hale. Eni wandzo nguremo, e utsuwandza katsurema. Katsurema, ye kwa hivyo. Kawaida banda eno wananya, na yaono ka e vaccin inu yambilwa ukana mndru yadja irema kana upashia taxi, nguono kana djidji la Unkazi wakabile mashuhuli yao ngaendao normali. E ngudjuo vaccin raha nando. Naam. Ngudjuo wade raha nando. Ngapvo pvanu, mama hatru, mama hatru. Ngudjuo taabu raha no Watsanganyika. Mama hatru, ngapvo pvanu eshaka umbeha Unkazi de vaccin kweli. Naam, endelea. Kana uziona. Kana ukana muwe yawone, mwana Mkazi, nepvwa mwananya mwana Mkazi shehitswa. Sha wana hangu wa Mkazi. Nganiwambiyo he namna inu. Naam. Endelea, endelea. Amandzo nirongoze wana hangu wa Mkazi, samahani nikazane ba uripva dakika ntsashi. Endelea, endelea. Uripva dakika ntsashi, karadhi nikazane na mbele haze dakika zangu. Endelea. Sababu tuntili ya wana sisa ye. Endelea, endelea, endelea. Namwambiyo wana hangu walio mdjini Mkazi ukana. He wana hangu e, banda litsona milima. Minaziyo ula ntsale, na mtsonde, woko gwaziwa wala kopulwa nkale, yo nde kuala hangu ninikao o wana hangu, walio ho mdjini Mkazi, niwambiye ukana mimi mama Farahani, Ashata Sule. Emania, wana hatru waishiya ukana, wahe, Mngu nahupveze baraka zaheze Ahamadi. Naam. Uwo tsi Mmadi. Naam. Na Saidi bahari waisiza na Dali. Na wambiye wadjomba hawo no wababa hawo. Naam. Wawambiye efasiri ya ukana, namleze famiza, namleye emafaa, yaheze Ahamadi. Naam. Sha nyi mwana Mkazi, yatsorenda ukana, omdji unu wa hatru. Na mimi mwana wa Sule Hamadi, hau mi mwana wa Ngole Hamadi, hau mi mbaya hangu Mmadi Hamadi wo Ikoni. Hau Hamadi Hamadi, naam. Wambiye basi si wenize Ahamadi. Endelea. Kari Mbele na twabia hama nda zinu, hamtukuza mdji watru weyakana, nguona ze Ahamadi. Marahaba mendji. Si mlio mabavu ne mabavu. Naam. Rimbesherani marahaba, umtrangaze ze ndrongo zinu. Naam. Na urirengea sisi wadzadze rilio manga. Marahaba, marahaba. Ratsambalia imo na imo kana o wana watru nusuri warantsi Komori. Naam. Sha kwatanga emafa eze Ahamadi. Marahaba mendji, mama hatru, mama Farahani, randzi nda iho Masipalezo, oze dakika ntsanu zisa ziwaswili, ngaridjo renga mwananyasi mndru adjina mwananyasi uripara, salamu alaikum. Wa alaikum salam, ya ufanyaje? Sa habari za masiwa, sina ndo vikwezi. Nganya Dudu. Mwananyasi Dudu, o usiku wa leo inu ye muhuu wahe daula hadjionelea nayi harumwa omdji wa Unkazi. Djumwa ye wuwi ikao ndo yarewayo ne résistance. Ndrongo ikao, hata e garde rapprochée yahe, e situation, ido handza iwatsohe, wake harumwa wadjibu ya umuamrisha ili wa évacuer. Mwananyasi Dudu ngana mrongo. Nazimpare mparanizo. Hayi, namnadje? Mna ukomwe raisi wa ngudjuwe ukana emidji yontsi pia kwatsumtsaha. Ramwe zisiwa zo zine, ba inge Maore kwartsi wadzima nao, sha hata iho tsena ngapvo maranya wa Komoro walo iho, watsumtsaha. Watsumbeni. Endelea mwananyasi Dudu. Halafu, izo yatumania, besa kutumania midji yahatru, yatimizi zila yandisa. Naam. Odo dja uwe maranya. Na randzi yadjuwa kana katsutsaha harumwa midji. Usodo tsaha ya force ya mewandzo yende mdjini, yende yaswalize, yende yafanye discours. Ngo pvala namna yakandza force pvala ya waswili maranya wala, ya mashababi wala, wakana ze damu mbitsi waka waiva, ila provocation. Hauka rona hata muhuu wa garde rapprochée, hamuamrisha. Ike dépassé, hamuamrisha wake situation, ido andza irohe, ido andza idégénérer. Naye, hafanya provocation. Ngo pvala, hakandza athibitishe, kandzo mdji wa Unkazi utuswa damu usiku wa leo. We, pvale ngo uprovoke, manyandri. Manyandri udjuwa ya ukana, emidji wa umhara ya ukana tsidje ya swali. Naam. Pvahandza insiste, ya udjuka nga udjuka problème. Uelewa? Naam. Wakati ya ukana wanu, rwenda haswali mahala ni boko, udjo kubaliwa urengwa. Sha ye ngudjo kana kana urengwa. Ayi mihono yo mili. Halafu mi ngamina kalima nakandza nambe, upande wa wamba ukana, yeba ema ngudjo enda yafanye convocation na izo, wanu kufanya convocation yende, wandza djireni. Wanu mndru yakandza yende mahalani, ngamba kana utsidjo watru. Ono, ngiya mndru yafanye convocation yini. Rono juzi wa Mtsudje wapara Ngazidja, hari pvala, ye mwana hawo raisi atezwa sheri, wapara Ngazidja Mtsudje, wakandza wala Mbeni, ani, na. Wandru pvanu pvanu kapvatsi Ngazidja, kapvatsi ngono, pvanu wazee watru waisa wafu, waisa wala wao basi. Namnadje? Wanu manotable wandrao. Hayi, namnadje, nongo rengo zikara. Wanu watsuona haya, wanu wazee watru, mbaba ho, Badru kadjaka tajiri. Naam. Na wo Mwenyezi Mungu amramnika faswaha, amramnika utengweni, aka usoni, na kadja paro imila ezi, wandika watoto shaka woni, kadja paro imila Ahmed Abdallah. Naam. Atsuku kinyume ya. Kadja paro nda Beti Salam, ndani mabani hahe, sha ndo kinyume, Ahmed Abdallah ni maraisi ndo waka uroha mwangarabo bishoni. Ngwandzo wambe namna iyo. Voilà, namna iyo, après, naam, ndio. Wanu walio apvasa inu, ngwandzo eke, ngwandzo dja rongo mdji. Wanu mdji si mndru mbaba, mdji ndo shababi. Ndio. Ene mbaba wandru watsoelewa. Donc, eka ngwandzo dja ndo sisa rais wa midjini hatru. Wanu hamvue namna ila, yapvo na wake tayari, wadje walodziha manya iyo, kina ukire namna inu. Wanza bali, wanu rais sabari atsungwanga, anisa tsulo nde swali za midjini hatru. Naam. Kafanya izo kabidi afanya, eka hafanya izo kabidi afanya, ngarudjo mhimilia. Djasi djana, ngutso wenshiki msadja djalene mabandi yaye. La façon dont ça vire, quand on doit se, moi, midjini ya swaliza. Wanu isho ndesha mwatsa, wala ndo ne swaliza. Bo pvala leo kadjaelewa mwananyasi Dudu, kadjaelewa ye message apveshiwa ni wano Nkazi leo hau shababi wa Bambao leo, ye message ila, raisi kana na kamsa fikiri. Kana uparo djoelewa, mana ula mndru ulo na imidi ya orohoni. Bon, pvanu ya twari ya Azali, ina imidi ya. Bon, yandze kana, eza hundra ola pvanguna zini hundra, au nike mdjumwaya. Inde problème ilo wanu. Marahaba mendji mwananyasi Dudu, randzi ndaye hunu pari wadjitamka, ngaridjo rengo mrongoo rinike mwananyasi mdru adjina. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baraza masi, ngasina sina ndo bikwezi. Salama, alhamdulillah. Alfa Mdadabi unda Mitsamihuli hunu Farantsa, Paris. Alfa Mdadabi unda Mitsamihuli randzi nda hunu Farantsa, Paris. Ngauna mrongoo djumwa, ye mada ya leo, ndeza djiri harumwa omdji wa Nkazi, ne wu, ne horiho, nana ye nkodo mbada, ne ze bendera. Rais Colonel Azali Assoumani, handza ya force ye sécurité yahe, ili ya provoquer omdji wa Nkazi utihe damu. Upande waho. Ngona mkaptire. Hai. Hakika. Ukana izo seli wa sote pia ukana ye izo ya dhumania hata usanga ni watihe damu harumwa mdji wa Mkazi. Naam. Mwenyezi Mungu hasiwa, ye mana mtsu aminika harumwa daika itadjiri. Na mdji wa Mkazi kodja paroka udaye mlango, basi ndje mwana Mkomori harumwa mdji wa Mkazi, wakana wo ndo mdji mbaba mdzadze, ulela wa wana wa Komori, harumwa misomo ya juu, université, naam, basi Mkazi uliho nyumba, hauliho shahula, hauliho mbahi, ndizo kama zipi. Eza baba suparozi wanazioni wakafanyisha Mkazi heli wandzao, walala heli wandzao, wadja heli wandzao. Naam. Eza baro leo mdji wa Mkazi wahima wandzo wazieni roho ya tindjeho. No hafanya nvuu na ujabarifu ya ukana mdji wa Mkazi, yende yaone. Na Mkazi tsu kapvalangwa yenga Azali ba ridjengwa wana Yusufa Madibwana. Wala randzi hale Mkazi waka wandzani wa Azali, na Azali yende hawajambiliza hamba wa Mkazi ngwa mwiyao, wakati yo ngasi Mkazi ngasomao, walindi waonedele hata umpeleza wafula jeshi lende liwaua. Naam. Idja leo wa Mkazi, wamba, wana pvanga sina mwana tukutu wa humba maraha nawe. Kene tso kene msukutso dja uze mishadini, wasina pamba jentushu. Subhanallah, subhanallah. Wo udziro, zo ndroso. Wala wandru tangu ambao kana Yusufa Mfaume Zibwana fundi watru mtukufu koti mwandza. Bani ndekena kwa mwandza baha nsomo. Naam. Zijitahidi zahe si uziona Mungu ni mwana wa Komori harumwa mdji wa Mkazi, Yusufa Madibwana. Ka leo wandru wahimila Azali wa Mkazi wambao kana Yusufa Madibwana nde akatsaha hata damu Mkazi, akatsaha hata damu Mkazi, Azali, tsinamba Danieli wa Mkazi, Azali no wandru wahahe. Sha Mwenyezi Mungu hasihiwaye, harizili ya kazidjadjiri. Bandi ya Mbeni, bandi ya Mbeni harumwa ye Ngazidja, Mkazi wa répliquer usiku wa leo wenu. Yemba ye notabilité, ye paswa ilindwa harumwa mdji wa Mtsudje ha mara ya pvili. Le suala hili. Ye wanu ngasina Ngazidja, ye wanu kudja wa ukana. Ngazidja rumanyo notabilité, yo na mlongo de salam sojini na, ye wale mwando. Subhanallah. Bintu sawa. C'est une notabilité ya juzi kabla faye de famu, wala building, kamte jila na ito, na kahiro, wala mlongo de tuwa Mtsudjini, yo na beha mwando vi, yo ngasina Ngazidja na notabilité na kudu Badrudin. Ndo za Ngazidja, ndo za Ngazidja. Bahe Ngazidja ndo barisha zibonani. Yenye. Marahaba mendji. Marahaba mendji, mwananyasi, wadjitamka, ngaridjo rongoa mndrongo rinike mwananyasi mradjina. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Alaikum salam, Badruddin. Bari za masiwa, sina ndo vikwezi. Nawe, ndani mwananyaho Saidi, mkazi za Mmange Marseille. Mwananyasi Saidi randzi ndaho Marseille, wo kotsolawa, omo na nayi, utsitsa motsi ufa, sha hunu wadjau mze djimba harambia ukana mndru mme pvuziyo. Livuziya usiku wa leo inu, libakisha hotsofuha, sha Mngu adjalia, ye madhwamana wa sécurité, waka hadhir, wahifadhwi litsifusihe. Mwananyasi Saidi, paro ndrongo. Izo ndjafanya no hambie ndo kayala, Wangazidja wamba ni kalizi mali, o Badru. Endelea. Hao nge mzali seze kalizi zahe sha. O usubuti wahe no kalizi wa, neze kalizi zahe kazidjapvira ndro usiku wa leo Mkazi. Hauka haka ndjia Mkazi, hapviro lingoni mwa mdji wa Mkazi, ni ondro wale mazamo. Hondro yapvira hondjia, kadjapvira uso. Neila tsidjodjula ukasa ngundjio, yadjore hori hora ngufuni mwa mdji. Haka uroha Mkazi, humono haroha bana kodo, ba hata eze ndele zaho wandru wandjia, wahula ze mbuzi. Baba awayi hata mani tsambo, arizo nizo mzo ya djali yo Mkazi. Kadjazila. Pvanu hata ila mbayi ndo apishwa kadjawaya, ani, riwono hama situation ika hors contrôle, hauka riwono ye garde rapproché wahe wamuamrisha. Ye mwa ye garde rapproché wamuamrisha, baadhi hadjwandza djikurubishe ne maranya, wamuamrisha haraka, haraka, yandjiye ho garini ili wa évacuer. Ngwambo, le situation, naam. Hauka ushababi uka prêt wa mtso mhono, kado tengele ya bala, uka prêt mhono, mangono wadjitiya ho mihono se tuzereleye, ya tuwahusu. Awongeye, o usiu waho wandru kaondo wandjolele no hula ze mbuzi, wahula neze ntsambo ya zitamani djia zile, wazipiha, wali hasara, ila ndo usiu wakanuo, nano warauwa, wangorauwa, hasiba wile hasara waila, leba hasara kawanikiwa. Awongeye Swamadi hadjonesa, otenga live ya masiku ya leo, ya ukaya a 90% ya indjeza umdji wo hahe, nari kubali kao wa hahe. Izo tsi mpaka ya zambe yeye, sha ungentsi pia wadjuwao ya ukaya, ula ukawa Daudu. Apvaha ngu wa Sufa Madi, raha Danieli katsi mndru wa urengo mdji wa Mkazi apvaha. Ye mwana ya pvaha rwa yenda usoni. Sha apvaha, kana hudja raha kadjadja, wa utowa Swamadi harumwa place. Apvo nge Azali, eka haelewa leo kadjaelewa, ba hata arudi hapvitsoma za moniho ya kaya wiho, wiho, wiho. Wala kadjapvira mwana mwa mdji sha hapvitswa za dju iho hataziwa. Hapviri ho mazamoni, hula yapvira, hula ndo dingoni mwe foyer, na iho ndo wale mazamo. Subhanallah. Hula kawandja hanza hula tsena. Hula ndiko yapvitswa yakautaziwa. Huono ya ukana. Hata msihirini, ye khatibu, hamba ukaya ika mi nde ndjo khutubu, mi nde ndjo swaliza. Ye khatibu hasi pvontsi halawa ndjo mimbarini ya swaliza, ye mera badala yo Azali, harenge meko hamvu, hamnika Azali hamvu, subhanallah, yesababisha ya ukaya, ye khatibu mdjo ko démissionner na izo kazina udjo lazimu omdja mkazi apvaha ribaki harumwa umani. Aho nge ngarimwambiyao yeye. Naam. Yeye, ya ukaya kana utangazo omdja mkazi, ula mdji wa maslaha. Na uno leo karidja tihana damu. Nasuka karidja komelana. Sha, rikandza rimonese ya ukaya, ye tsi nde uriliso, tsi nde urivazo, ye mbayi za wandru watsanu ya warega hazini, wala piya le tasi wo hadisi na usomali, hasi ya saya usomali, sha uhandza wake ika ngwaonda Azali, ho mafitini ya hazi ya hazi. Marahaba mendji mwananyasi, pvo wadjitamka ngaridjo renga mndrongo rinike mwananyasi mndru adjina hukana, o wandru ngwao wendji. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Alaikum salam, mtukufu Badrudini. Mwananya Abobo, tsidjuwa amba usiku marudele wenu, Abobo kwatsu djuwalisha, usiku unu wapvira. Mwananya Abobo, usiku wa leo inu, Rais Colonel Azali Assoumani, adjono nayi harumwa mudji wa Unkazi, adjono mba waitsi mtru hintru harumwa mudji wa Unkazi, bal hata i sécurité yahe, ika harumwa i wadjibu ya u évacuer, au kana i situation mwananya Abobo, ika hors contrôle. Mwananya Abobo, una mndrongo. Hana serekesha bashini, nire salamu, nambie watukufu, assalamu alaikum. Alaikum salam, mwananya Abobo. Wami, oliho de, na hiki wa baba Kumani, kanjisikia de. Badrudini wami tsono, mfuko wa, jipatso, wemba, ikafuraha, nguju, au, no wemba kamshiba, parce que, wani, zikote zo mbili za wabo. Furaha parce que sisi mtsaha, sisi mbeza ha, wa Komori, hata madiha, jana kama hata mke kwa masabiya na uwezoji. Mshiba, haiko komba ne, bwana ule, kiasi ya istamu, ya zilongo azionao, na ezo afanya tour dangazo. Beti ele wanzo ngonsa, harumwa izo ndrongo zile, harumwa ndrongo geste ni ona leo. Harumwa geste ni ona de. Baba Lukumani wakati asheme wao. Asinyongo wa imihono na hufunyacho mamora shizina. Donc, njo, mpango ilo mti tafsiri ya sansi ndraru. Sansi ya handa. Amba itsoka, itsoka, be pvanu sika tsisika, mtsodjo mla wenkeme, mtsofa piya yanyu ta mkome, be pvanu sika tsisika. Yo nde ntrongo ya handa waifikirani. Kotsa pvehe message. Yo labda yo ya nne. Endelea mwanangu. Handa, hamini ya ledza, c'est que, hakutsaha nyese mba ne malgré tout mba Youssouf Mohamed Bana ana nguvu, mkazi, mkazi wa mbahala, na waya yesa mba ngia mkazi. Yo ya handa. Ya pvili, be yo nde muhimu. Ne hangu yo yesa mba ile, c'est une façon ya ukamba ne adjikouvre, aonyeshe wanadamu mba malgré tout mba akushemewa. Be hahezu mauri tsi ndrongo ya mtia shuhuli. Ya mtia shuhuli. Alors que hali yangu ni mjua, parce que mwanadamu ula mjua. Ule mwanadamu très rancunier. Shile shikodzo, shile shikodzo swafi. Katso jua ya minimiser. Exactement. Tajeli, uona haya, kaisina limite mbele zahe, be shile shikodzo swafi. Akodza. Shile shikodzo, voilà. Shile shikodzo hautsaha adji aparenzi ya avire. Na zindrongo zile, wazimono, parce que c'est pas la première fois ifanya ndrongo zile. E ule damu kungufi. Shile shikodzo, wele be shikodzo shikumuhodza umoni, ndrongo zile zilongolozo, na zile afanyiwozo, ata adja yese mba ne malgré tout, waye hafori, mais c'est pas, e kasi fort. Ile tabu le azo nao, donc, afungue miono, adja yese, anyese wandru mba hafori, malgré tout, ndrongo zile, be umoni hoho, shile shikodzo. Amba pvala kotsa djenesa amba mtru baba, ne mtru baba de halo kamwe, mtru baba yudjikaza tu. Exactement. Mtru baba lazima nadjikaze. Zile kasi mtia shuhuli, nde trambo. Ndrongo zile shikumuhodza parce que le type, c'est quelqu'un de très rancunier. C'est très, très rancunier. C'est un type que je connais. Marahaba mendji mwananya Abobo, tsorsami, mana wakati leo nurso, risifunguza zi wakati, mana wantru wa wengi. Mwananya Suripara, salamu alaikum. Alaikum salam, mheshimiwa Badruddin. Ça va? Baraza masi, wasina sana ndo request. Mimi ndo Ahmed Swali randzi Marseille. Mwananyasi Ahmed Swali randzi la Marseille, ndo usiku wa leo harumwa mdji wa Nkazi, Colonel Azali Assoumani, hamba ende hamba izo yaona, haukana harwa ila ra shembe. Sha shembe, holiho ndaye, hakana haya, haukana haamini, yaukana ele gugu ya rwalo, hende hadingo hata i ardhi yimli. Colonel Azali Assoumani hafunyuze nkode. Mwananyasi Said Ahmed. Ewa, bahi iso ndjo hambia Badrudini. Endelea. Hamwando ngamwambo kafali wali, emana usiku wa leo, ani haizo wahamba, nizo zaoneha, ndjo amba ya ukaya leo opposition na Usufa Mmadi wa utsoka udziwa hamuo, ani namuo mkazi. Endelea. Ha tafsiri ngiyo na mbili. Mana Azali ho ndjia unkazi, izo mwatsonesa ize média, ha ndjia unkazi randzi 10 heures za kasi. Haka harumwa andjia ha amani, hafanya ze ndrongoo zahe, haka harumwa campagne yahe sensibilisation, yahe matsantso, haka iho hafanya harumwa ile bangwe kuu la ukazi le foyer. Laser, ukazi wa laser apvaha. Sha yuke djaka wafilisa wandru, waka pvanu, yaka muhimu tsi ndo ka ndjia unkazi, pvanu wandru wamba namo rona ukana, ele bangwe, wandru wahendo wahenda, ani, kedjaka wafilisa, eshaka shaka ntsi, nde swala ya djumwa, nde swala ya djumwa. Amandzo mrésumé situation, fait, ani, pvanu, izo, uka andjia unkazi randzi 10 heures riono, raera gouverneur Faruata, na wala waka hadisi za habari zahao. Sha, eshaka shaka ntsi, nde swala ya djumwa. Ikao, bandi haswali swala ya djumwa, handza arenge mrongoo tsena wadjau. Owa unkazi waka umlinda, harumwa ye swala ya djumwa, sha tsi nda harumwa ye matsantso, ukana, ramba ukana, ika mndru kadja tsantsa, apasha taxi, ngola sisiwa, yapvo hena mndru nge dhwamana yahe izo, ikao ndo yafanyao. Sha, ye miadi ka harumwa ye swala ya djumwa. Endelea. Ye swala ya djumwa, swala ya djumwa ipviri ha namna ndjema. Ipviri ya ukaya, eki président de la République akahenda harumwa mdji nguswali edjumwa, bahi yena ndrongoo ndzima. Yo udjuha hahutubia wanadamu, yo unikiwa hatrendeziwa haswalizo wandru. Izo zifanyishiha. Riono ye imamu, riono ye mera pvwa kaurenga ye micro hapvu ya mtrendeze, ye imamu pvwa ya tsutrende, sha riono wadja usiuona, eka Azali ngondo harumwa midji yenda swali, siuona ze sahare na subaiya, e matari, ze twala al-Badru al-Alaina, usiku wa leo inu, hatso ndjia haivogo, ani siuona tsena, eka atsatekeleze swala ya djumwa, ubinadamu wo mamaya, wo ukantso msirini wa mwishilia, leo inu ze swafi zika ndraru, waka umwishilia ndo wandru wahe, baba la ngombo ila ndele mna korongo midjini. Badrudin. Mdjwamba ndrongoo ndzima. Kairi uonese, ani, ula upvamana wa kijournaliste. Ritia ze image. Ritia ze image. Wa ile jambo ya ukanga shinda nao. Sisi, naam. Endelea. Ngapvo ndrongoo ukao nyinyi, Facebook FM. Ngapvo ndrongoo ukao Mwongozi FM wakahula. Ngapvo ze média zikahula. Wanikiwe ze robo mbili izo, kwadja filme zakao. Sisi ritia image. Mwananyasi, ritia image yo msirini. Ritia image yo msirini. Pvanu, ndrabo mndru hamba, ndrabo mndru shia. Akaone ze média. Mwananyasi, mwananyasi mkalibaraka. Mwananyasi mkalibaraka. Mwananyasi mkalibaraka. Ritia image, ritia, mwananyasi. Narikubaliane, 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 ba ritia image, wakati Azali yako msirini yaka urongowa. E izo, naam. Amina ndrongoo ndzima, ila ha travailler, mtravailler, lo yokanga mdjotia image kadha. Marahaba mendji mwananyasi, warenga ndrongoo, ritravailler, ntsuwa ritravailler ni ndopvi. Almuradi mndru ishiya ndrabo, sha mndru kaono ndrabo, eka mndru ngwandzo yafanye fasi, hau ya déformer, yafanye diffamation, mndru ishiya ndrabo. Sha hoona ndrabo, ntsu aminikana ndrabo, mndru udjo uziona, almuradi sisi ndo ramba pvanu, ritia ze image wandru waziona. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Salamu alaikum. Allô? Salamu alaikum. Mwananyasi ngarushiliyao. Ngamdjorenga Mama Azadi, wakana mrongoo, rinike mwananyasi Mama Azadi. Mama Azadi uripara, salamu alaikum. Naam, alaikum salam. Mama Azadi, habari za masihu? Salama, salama. Ngano mrongoo Mama Azadi, usiku wa leo inu ze ndrongoo, tsi uhantsiza Mama Azadi uzambe. Naam, kweli. Ze ndrongoo nizo ndzima. Usiku wa leo inu, Assoumani Azali, hahundre sha mérité. Ola mndru tsona haya. Namnadje? Ao, aba. Mndru tsona haya, parce que quand même, idjala temeda mwa mdji wa, mdji djaula, mdji wa tso mwandza, wa mizo yafanya, parce que mfanya ndrongoo za tula vinu, ngono. Ola kazende ulende ate damu, Mungu atusawaye, naam. Parce que mwa kitsambuza, utuloka kutwandzo mdjini munu, kitsambuza na arme, na fidjo, ha? Naam. Odi wandja mwa mdji wa wandru, una provocation na nini, kwa kikosa nini? Ila damu ndaka utsaha yisi swahula, sha Mnyezi Mungu atusawaye. Mnyezi Mungu ale mwanaye. Wala kasi mwana shitwa. Wala kasi mwana shitwa. Désolé. Ula walona famille, lona mdji. yalona ma conseillers, uka mdru haremwa gongo, mdru ado hima ye zina, be ndja paro. Ewa, ngwambo pvala kandza tsotse daya, mama Zadi, ngwambo pvala la bali ya kondza. Bien sûr, ila, tsi daya, la, ila daya, mdru yakandza ya isise pvala, mana djo kwa watoto wa mkazi, yo génération jeune, tsumza, izo waona, watu kweo, wasoma, wale, wasonga hazi, wono, wale wa msihimu, wamone saka katsuha, nengu djitsambuzo na fidjo na indjini, ha? Ule mdru pvamana hindri, mdru pvamana fanya tabia bidjezila. Ule katsona haya. Ule mana tsena sole, djumo hau bidjisela na hindri. Zilizo tsuelewa, mama Zadi, ani hadjipvwa ngudjo, na pvala ngurwa u hadjipvwa ngudjo, mama Zadi, katsuelewa, za bare kafanya mna ila. Yela na dharau, pvala haunoka ya, omsiri ula unogirewa kadjaparwa. Haunoka, djumwa ya hadani kaswaliya kadjaparwa. Kadjaparwa, ehe. Engu, pvala kudjitsambuzo, ngwede ya unese ka mimi ni raisi ngamdjo. Ehe. Ni kudjadjionela haya, ika mdjadjionela haya. Ani riono mama Zadi, riono hata alama, edhwamana he garde rapprochée, yaka obligé amrishe, ha utungu, e ukana iforedje yo garini, kapvadjaka ndrazi, riono namna ya sécurisé wa yaka évacué lo, pvala ya trawe, mama Zadi. Ba pvala, ani shitswa shi, ani, pvala raisi yakandza onese, ukana, mi dangereux, mi ndo ne situation, sha hama leo hundru yaka humshinda, Risha baadhwi ya wandru warongoa pvanu wakana hari, zila ndrabo, hari opposition idzo hana muo kinyu badala ya Azali, mama Azali. Mtsudu wa wanadamu, wanadamu warendeshe, wanadamu wafema twafatse roho, wanadamu walo Farantsa, na rambo walo Komori. Ari ngaramba ndrabo, na ritaze image, ari ngaramba ndrabo, ritaze image, mama Azali. Farantsa. Yesi image yaho ba, sha izo image radunga, randze djumwa ya swaliwa, ridungu, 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 ridungu. Ritsehe, parce que ila tsi ndrongoo za paro rendeha, kapvadja paro na ndrongoo dja zila. Oye mndru kweli kweli kadami, iwanduzahe, no mdji wahawo, djumwa baka ya ziya, udwenda uswali, midjini mwa wandru kakutsutsahwa. So swali hunu hanyu, hamwendo waswali Beit Salam. Ureste de provocation. Parce que la provocation ndiyo kandza afanye, wake mwana mkazi pvala yalawe fidiya. Sha kadja wala, kawadjala wafidiya mkazi, ngari wafereshiya wana hatru. Lakini ngari wafereshiya watsu hima na provocation, wana na magaya watire wa pvala hama zinyama, ngari wafereshiya mdji mtukufu mkazi, ngari wafereshiya, nani midji ya baki na yonese. Wandru na djuhe, wandru na djuhe, midji ya baki ne djuhe yau. Naam? Emidji ya baki ne djuhe tsena, ifanye dja zila, au namnadje? Mais oui, na wamdunge, na wamdunge, mdru tsona haya helila, na wamdunge, na sigungu bayi, safara na sigungu bayi. So, kuzengaliza, dwenda weha masakafuri, majeshi wa masakafuri na wandru, ndo msurveiller wendri. Ewa, mono haya. Ewa, majeshi wa kumasakafuni, mama Azali, waka hamwe sakafu za wandru. Ewe, hayi. Tsiona hama ngapvo jeshi aka sakafu. Waka mana zeno ngozi kandziro, zeno mdru auna masitu ya suma mazadi, ama ika irenge daraja juu. Akwa, waka dépassé ha. Hayi, ya buka wade marende, kanganyiwa hara heliyo. Hayi. Kanganyiwa hara, mwana mziye, na mziye. Ba opposition na mdjuhe, mwende mu building, mwende mu manifeste, ba wadi ndjidu lokara. Linu djindu lokara, ntoli wane na watoto watiti. Mtsondo una uhaya. Désolé, ukagarde, ukapita. Kutsudeya, mama Zadi, kutsudeya, ngotsuamba ze habari, ngotsuamba izo waona. Tabia, ule tsi mdru ya mvumana, ule tsi mdru mvumana hata, zinu kazifanya uzila. Ile damu ndandzo isihe, kwanza sise damu ya jeunesse, na hali weza kengena ma jeunes waduda honi hahe. Ngono, kwanza damu wana wananya, baina na wake habari, na ke habari wana hatru, na ke habari wana. Mara wamendji mama Zadi ngodjorongoa mrongoo, hamara ya pvili sha ze dakika 5 zisa ziwaswili, ngaridjorongoa mrongoo rinike mwananyasi mdru adjina mwananyasi ripara, salamu alaikum. Salam. Daraza masi wasina sina ndo vikwezi. Oui, maître. Maître, ngana mrongoo, hauliho li suala la kisharia. Ye mhuu wahe daula harwawu, harumwa omdji wa Mkazi, ye mhuu wahe daula hanikiwa izo atsuko zifikiri, ye mhuu wahe daula handza ya waswili. Harumwa ushababi wa Mkazi, ye garde rapprochée, dhwamana he garde rapprochée, hamuamrisha, hamredjeza ho garini. Ye mhuu wahe daula hulawana no wa Mkazi, hapvitsiwa ye ndzira wa Mazamoni ili ya évacuer. Maître, ngana mrongoo. Mana Badru, lotsoka tsidungu, tsidungu ana kwa ana. Ukaya tsidjibiwa usiku wa leo mdji wa Mkazi zo wafanya. Hayi, maître, li suala la kisharia, badala kwa uleleze kisharia ngwambo udjibiwa, maître. Ah oui, tsidjibiwa, oui. Endelea, maître. Si tsi sharia sa, il faut ça. Sharia, ye, isokanao. Donc, ibidi ya para yadje. Katsudji, kadjapa. Hadjisiri ya waye, yadje, ya djape damu. Tauka to wabada wa staarabu. Wafanye ustaarabu wahao. Wambuliya hadja pvo yahadja, wami ho msirini, hata mwiso, ze mikro zilaziwa. Woni. Ndrongo ni para Komori hata pvakatsudisa, ebo nikatsudisa. Ayi, mais halafu, oui, halafu wo mdjinga, kama bwana Sumad bwana, kaya ye mwanadamu wa pege wa pege. Kwa wanu Danieli, da wakayi moto mtiti, c'est comme il est au kayi wo, ukaya, mamita ni ya vote, wakala jona Danieli, sasa jaba kisha kenduma, miso, ono kaya Sumad bwana Hassan Dahula, ananena meza, bale sombo shida ya, anye mambi ya kula. Ese kwa mtu, ene me Danieli, ya mtu Maria mwiso, ya witi. Akona bai kati président, nge ancien président. Ono, djo djiwa ni djabaki fanya zo mkazi wafanya. Djo djiwa hangu nedi, Monsieur Badou wafanya zo mkazi wafanya. Ah, maître, sha izo tsuona, da ila provocation, raisi yakandza yaifanye pvala, haroha msirini banda zeu, badala ya ukaya sise amani, eka kweli ngufikiri amani, sha hama hadjipvua, hakahandza yende ya provoquer l'irréparable, harumwa omdji wa Nkazi. Maître, ngano mrongo. Tsimwono we ya djisite sema ende no duseme ono usengele maraiya, utailia wa behem na indu pvala, sa o wanadamu wakaba Mwenyezi Mungu no usiku wa leo, wani ya omdji wa Nkazi, wabaliya zi, wabaliya holiho, hata wadzadze watru wakaya madze peta mandru wa uno mbe, wablo tsinga ni ya ze holiho, swala, zeze hata lione, me, zote koli wa mtsi ya ugarini. Kamiyoko wanadiya wa Monsieur Badou nge ama utofikiri, utofikiri, yo mdje. Maître, risala hindrini, risala hindrini somo bwana kandza ipveshe o wananya ma leader politique wa hemidji miraji. Maître. Walikopila baba hemidji ya dakaba, wafanya Sumadi wa, yafanya, wahime wafanya zo wafanya, hondjo msirini, na watsomo, watsima, kwa na umana, ndio nge denda so, onda wona, so na doni, ye, beje urengo. So ni ka tende, ika tima de Musilamu, yuko tunaona, ndio kaya tende, ye so ke turengo. Akoka tumtsaha. Na wamioka ya bido mwanadamu wangu wakubali ni ya asili ya wangu. Naam, maître. Nawa. Ino kati ya ndia gumenyera nduze swala. Naam, maître. Ndu mara de kemu na swala tu, di urengo, parce que di urengo. Naam, maître. Marahaba mendji, maître Ranzida hunu, Kilinyankuru, maître hadjitamka harumwa suala la kisharia, wangalizi watukufu wahe Facebook FM, ye sasa lipvuza dakika mbili ompango watru dungu, ngawendeleyao, mwananyasi ripara Ranzida ho Marseille. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ba, ngodjo sisa ye volume ya internet, udunge telefoni, mana ngodjo shiliyo harumwa retour, kwezi. Ah, oui, oui, si, si. Ngasila sina ndo kwezi. Ngasila ina Mama Mfaume, Marseille. Mama Mfaume, Ranzida ho Marseille, ngawana mrongo, djumwa mwendo wa Colonel Azali Assoumani harumwa omdji wa Nkazi, ne namna yalahikiwa harumwa omdji wa Nkazi. Ah, riono kawala Azali mustratégiri, ne ili yatiye mabaya harumwa omdji wa Nkazi. Ya, siraona raka hunu manga raziona. Ukweli ngariniko risala ho mdji wa Mtsudje, wadjuhe, warongoze mwana hawo. Namnadje? Na ukweli apvange bido hadja ho mdji wa Mtsudje. Namnadje? Na pvo, ngwadjofanya bundjiliyo wa pare Ngazidja wambe wo Mkazi wateze raisi she. Mwana hawo kapvaha inu no arentsi, Azali bazinu kazidjale ni maprezida. Ya ukana leo ngamwendo djumwani hula na ngamwendo djumwani hula. Ndo mara ya mwando harumwa intsi yahatru, raisi yandjiyao midjini ya rohu, raisi yarejetewa no Wakomori. Ndo mara ya mwando, Azali, ani, wende raisi wa mwando, yarejetewa badala ya mwongoza liswali hika urika udjuwa ukana, o Wakomori waka walemewa, hapvo waka waamrishiwa, wadjitsashiye ye maesha, kwadjaka uyelewa wakati ula besha pvangwa mrehemu. Sha raisi Colonel Azali Assoumani, wende raisi wa mwando yarejetewa, ne maraiya wahe wontsi, rondani ropvondze. Wu, hama nda ila raisi kadja paro ziona. Baadhi ya, hama zidungu mdanga zendao, Mbeni ne midji mindru adjina, leo inu Nkazi. Ba wala ikao lazimu, wangazidja ba ukana, ezadjiri, nkodo ya domba mwendza haya kayamba. Iba zadjiri Nkazi leo mwendza haya udjo uzamba. Ndipvana hamba ukana, ya wapvaha, ndipvana hamba ukana, ya wapvaha wa izo kati za wa Nkazi wa mdji mradji. Ngizo za mdji wa Mtsudje, djuhe warongoze mwana hawo, ngoni. Yo, fanye dala la mdji ya pvasa inu wake wambe ya mkeradhi kairure dje Nkazi. Wele dua, mana ukweli Azali, mdrumshe kwatsi wema. Hayi. Iwono. Namna. Emana wala wandru wadjuha waka urongowa zila, bali la ndro hevu mu, Azali pvapviswa mazamani. Mana sirika wona sondo Nkazi, riwono, mara naza la zoko pvito udja, karidja ziona. Ze fanfara ziko ure mwana wa Azali. Karidja ziona. Mwana tatu wandru hukuma kavala. Yapvo Azali na yelewe. Yatsorenga pesa nika wandru, wedjuha weli pva wandru, wedjuha mweze media, wemenase wandru. Ba haina mndru hasa kudjuwa ze sifa zahahe. Naam. Wa Mtsudje, na mdjuhe, wombe mwana hawo dua, ba Azali alhakika tsi mwema, tsi nde mdrumshe, tsi wa mzingiza, mana kuna pvani keso ya ho mdji wa Mtsudje. Ewa. Sha tsi ya ukana, oui, unu mdji wa Mtsudje nadjuhe. Pvanu tso mdji wa Mtsudje, ama matsondo walona. Pvanu ambe ukana mdji wa Mtsudje wadjuha wangaliye ye mwana hawo, wangaliye mwade wa hawo, wangaliye intellectuel wa hawo, wangaliye raisi wa daula, za baramba Mtsudje. Oui, ama namba Mtsudje, waka Mtsudje nde mwana hawo, lo wazale daba lidu lidjwela zo lise mazaha, harumwa nda harumwa emidji. Le kalima kalitsi dziro haku raisi wa daula, kalitsi dziro, haka izo yafanyao, ngizo ndziro pvahane makalima rirongowa, wo ndo kweli. Enge pvala wo mdji, ye ze mali za ho mdji wa ukaziro pvala. Wo wadzadze hatru pia wakamula, wakafanya ze mashuhuli zao. Enge pvala za la créer promouvoir. Sha mwe mbi mawe ya bimwe miyengwa, mwe ndezo bimiwa, ezo bimiwayo. Helo mdji wa Mtsudje wadaza, Azali yafanya zinu mo midjini hatru, izo ndizo pvazidjo wahundru ho mdjini hawo, uhandza Rabbil Alamina, no wana wa Azali uhandza Rabbil Alamina. Kena moro namba riye dibwa. No mdji wa Mtsudje weli wazinu, Mnyezi Mungu yari auni. Hai, mdji wa Mtsudje kwadja mruma, Mtsudje kwadja mruma. Ye ngotsamba, pvanu, Mtsudje wa mruma, wata utsongo wa mara mdji wa Mtsudje, Mtsudje kwadja mruma. Mtsudje nde wa mruma wafanyo zinu. Sha wababa hatru wahe Ngazidja, no wadzadze hatru wahe Ngazidja, na mdjuhe, mwambe ba Mtsudje wa hamna ibwe djuwa kantsi, Azali nguri maniso. Marahaba mendji, mama hatru, mama mfaume, randzi dahiho Marseille, ngaridjo mrongo rube, randzi dahiho Lwema, mwananyasi ri para, randzi dahiho Lwema. Salam alaikum. Alaikum salam, mwanama Badrudini, wayi Babadi. Babadi, randzi dahiho Lwema, ngana mrongo harumwa mpango watru wa leo. Bahi, tukandza ndje mbapvi harumwa mpango. Endelea. Mbapvi titi nimwambie nukaya pvala uziza hundra Azali, pvanu ngapvo wandru watsohelewa, parce que pvanu Azali, ye peuple wasa wa mtsutsuwa, ngono. Sha ngutsuwe uhara, ngutsuwe wandru uhara. Alors, pvanu hata yabaki, la prochaine fois, Mtsudje wao déjà, wadjuwa ndiso mtsutsuwa, ukala hando pvi Azali hasara de hana djisi. Namnadje? Le kalima kalitsi dziro. Pvanu kazi ya ringwa changer ze tapis za ho msirini. Ngono. Namnadje? Yabo. Ngwa changer ze tapis ya ho msirini, bwa kaya zinadjisiha. Ngono. Sha le kalima dziro, quand même. Ani, hama wandru wendao, wandru washiliyao, quand même, mipaka, raisi wa daula. Ajabu wandru washiliyao, sha bo iyo ntsuambia, daza ba ngamdjo ziparisa, sha pvanu ha source, ikao iroha, wa ukazi, ngwadjo ka ushanji ze tapis, e madjambi ya ho msihiri. Ngono. Endelea. Ngono mwandzo nambe ukana, pvanu hata daho pvini, pvanu wala hatsutsulwa, parce que déjà Mbudadju, iho ndo wa mdzadze wahe, hatsutsulwa, hatolwa mdji, ngono, leo wa mkazi, sasa ngono, kaya kwana usaudia mdru, kwana usaudia mwana hawo, Usufa bwana wo, katsina bani haye, ukazi, harumwa Komori kwatsona djayi, besuze mdru hama Azali. Pvanu eza baki, umwambia ukana bo Badrudini, ilinde ba Mtsudje wao, wadjuwa ndiso mtsutsuwa, wa ndiso mdungo misirini. Eni hali, quand même, mdji, pvanu, eni hali, mhono mwi wa mdru mkatso pvwa ulatsa, mdjufumu wa mdru, mdru katso mlatsa, ne yazenyu hakadja latsa. Ngwabo Mtsudje wandjo kwa usina daraja. Sasa pvanu iyo nda mandzo niwambie ukana, pvanu ngapvo, yanda ilambo ka yazenyu hakadja latsa, yo si ngami d'accord. Sha pvanu emania, apvaha emidji pia wahara Azali, nda mka Azali, asare de hana djisi. Subhanallah, marahaba mendji mwananyasi, pvwadjitamka harumwa mpango watru, ngaridjo renga mrongo, mke mwananyasi mdru djina narikeravi, wandru riparao pvanu, rido recadrer, ridjo kana, malgré tout, ezidjiriyo no mpango, sha ngapvo ila daraja ne sheo shahe mdru na, ani, quel que soit, na ula ubinadamu. Ngapvo wandru wadjina wadjo djuwa mbe zindru wadjina, sha narido pvimisa, e makalima rambao, uka ngapvo wandru wendji waridungao, ngaridungwao ni wadjeni, ngaridungwao ni wana, ngaridungwao ni na watiti, na, ani, bese makalima narido pvimisa, izo rambao rido shila. Mwananyasi ri para ngwana mrongo, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, so Badrudini. Tasi la sina ndo request. Ndawe na Omar randzi wono Brest. Mwananyasi Omar randzi dahiho Brest, utsitsa motsi hufa, muwa mwana nwayi, okotsolawa, Colonel Azali Assoumani, izo yaona harumwa mdji wa Nkazo usiku wa leo, sha holiho djimba, amba mdru mmepvuziyo, na lovuzilwa, ludjayi. Endelea. Izo nandza nitekeleze ya hudopvoshela marahaba wananyasi wa mdji wa Nkazi heze pvamana ika wazirengo usiku wa leo hinu. Naam. Haukaya ila nde ndrongo kwa Azali yo yandza hakuu, yahandza wandru wado djimana. Naam. Halafu wandru wa Nkazi washindi wadjimobilize, ridjibiwa mobilisation ili yafanyiha, ridjibiwa baada kapvadjadjiri baya. Waonesa kwezi bi ukaya wo wastaarabu raha nayo. Naam. Besha kana majeshi. Na wamba Mwenyezi Mungu ka ze ndrongoo zidumu heli ila, heli mahala djo henda, yatsodungu namna ila. Namna dje? Haukaya, mbese pvala juzi pvo yakamba djini, dje ula dahu, ula hamdru kalimba hindru hula, Bada madji, bada madji, bada madji, bada madji. Naam. Mbese pvala fikiri mkazi pvala wa hamsiri wa wanyume ngwadjo enda wamrenge heli leke amba pvala ngo utamiyao. Na etsi mdru otama msihiri, sha ye mdru opva msihiri. Donc, yapvo rishukuriya hakuu hakuu, na upveshela marahaba wananyasi wa Mkazi, izo wafanya, hauka wa garder résistance, hata haendzahe, kadjamba mba ndrongoo yo, sha ndo kande vaccin, ende hazitimizi za kwamba ni lashili, iyo ndo yakatimiza discours yahe ya leo. Wapvo habala utungu wa Mkazi ya kande ya kwamba ni? Habala utungu wa Mkazi, mba ndrongoo ifanya ndo kavu ya roha Mkazi, hakana utungu, henda rekela shati lahe lila, hakwanize ndevu hendzahe kwamba nindi hwenda yakau. Mkinishiya kana, hata ze mbuzi za waiza tsindzwa iyo, neze ntsambu kadja waiza liwa zitsondja shonga, hama wandru wafiwa ni mwanani, hata shaula shindja shonga, ula wananu wakauzama. Iyo lazima, sha, izo wadjuwa waka ushi préparer, wadjuwa uka isho tsendo shidjo uliha. Marahaba mendji, mwananyasi, ngaridjo renge antenne ripvehera ndzida ihoni si Sheikh Amiri, aripare makati yanu, mwananyasi Sheikh Amiri, salamu alaikum. Alaikum salam, mtukufu Badrudin. Baraza masi mwananyasi Damiri. Amani, inshallah. Mwananyasi Damiri, usiku wa leo inu ruone zadjiri harumwa omdji wa Mkazi. Ze responsabilité zanisiha zo mbili, ruono hata ye garde rapprochée, waka harumwa wadjibu ya wa évacuer ye muhuu wahe daula, holiho, de hawa namna yakaya harumwa omdji wa Mkazi. Ha mara ya pvili, baanda ya Mbeni, Mkazi leo waonesa utukivu hawo usoni mwa Colonel Azali Assoumani. Eba omdji tengelezo wa Colonel Azali Assoumani, baishe, hakandza djithubitishe, baishe, eba ye risque yadjo kaidjiri pvala. Risque yadjo kaidjiri pvala mwananyasi Damiri. Ewo, anani mwanama Badrudin, tuka, kama lada ni mshemere mtu pia. Naam, naam. Ridjamwemba pvia zadjira, paka watsi mndru lo mdjeni aone zadjiri Mkazi. Ukaya, rais wa Komori. Ende Mkazi, ende aswaliye djumwa. Ngapvo mndru yatembea omdji wa Mkazi ya politiki. Ayi. Ndo nani hapa, ya mabanda. Leo ya président de la République. Yabo. Tuwasaya, mimi sikiliwa. Sikiliwa au kaya wa Komori waono ye visage ya Youssouf Mohamed Boina. Au ya Timlezi. Ya Timlezi. Au kaya lazima onese exemple ya Yesu kaleo, ka président de la République, udo mdjini hao, lazima ya monise ukaya, pvanu zo urenda, weka kwa lingurendo na hii, lazima monise ka zo urenda, uku urenda, ro. Ayi, tsi nda zila, mwananyasi Damiri, eba pvanu, zila ndo ya kwanza monese ukana, izo urenda wanayi, ha mara ya handani déjà, Youssouf Mohamed Boina, katsu aidi, ya ukana Azali ye rais. Yapvo ndo wambo wewe, sha Youssouf Mohamed Boina, nele tengo lahe, no wandru walo daye nawo kisiasa, wowo holiho ndawo, Azali katsi rais. Yapvo kapvatsi namna wadjo ka umnika hishimu za urais. Eba ila tsi namna kwa lazima mwenese, eze mécontentement zahao, ndo ukana wafanyise manifestation. Naam. Wa Komori kamili. 2 millions, 2 millions ya kwa sha mpango huu. Ndama haya sikiliwa, wa Komori waone siwaya ya Youssouf Mohamed Boina. Ngambe Kori ni kuwa. Youssouf Mohamed Boina haonesa maumbe, kangene zuza mana zinu, baba na tuka uribeha. Eka nge djanzali, apvo haonesa ukana, hakandza renge msomo, eka maudu, harenge zo mana zinu, ngufanye zo Azali afanyao leo ikao, o wa Komori ngwambao ukana ngazendao nayi, quitte même, hata nyi wandru wahe nyi udjo waswili wakati, mwamba zinu ngazendao nayi, yapvo yapatsa ngudjo dina, eba pvale ukandza Youssouf Mohamed Boina, yende yahime mlango dju, yarenge Azali yamtwe mwau, yamhaliye tapi, ila tsi nde réponse, e réponse ya mndru wa siasa, usoni mwa mndru wa siasa. C'est simple, c'est simple, mwanama Badrudin. Azali, nguswali djumwa Moroni. Tout le temps, djumwa Moroni, Barwani nge yapvo. Endo wa mati zila Barwani, paru spana, kada paru spana. Na tsangaleza Barwani, haina mndru ngena namna yahe. Haina mndru ngena namna yahe, e kisiasa. Barwani, wo ufungwa, huone namna Moroni wandru ani, wasasanyiwa. Ngapvo emidji wakubali, ngapvo watsukubali. Mwananyasi Damiri. Kwela tabu yapvo kaheli mndru ngena namna yahe. Barwani. Kwa dingoni, Azali aswaliza eto ala wanadamu waswali. Barwani yeke ndo msirini randzi. Eka Azali nge msirini na djumwa wa Al-Kasmi, Barwani uswali ya umadjanani. Yeke nde randzi. Yapvo, na Moroni, ngo ma leader wendji. Youssouf Mohamed Boina nde leader uli harumwa mdji wa Mkazi, hathubitisha mdji wahe. Usumani Mohamed Bwana, nde leader ulo unkazi, uwano na Azali, hadzithubitisha. Usumani Mohamed Bwana, kadja kubali ka Azali rais. Yapvo le kono dja hime, ya mtemwao. Usumani Mohamed Bwana, haonesa mapartiza wahe, ili yaonese kana omdji unu, unu mdji wa nkazi, ongo dingoni mwami, mi nde mwana hao kisiasa. Za baronzo me kana itumlesi. Kadja, isha Wakomori ndrongo zindji hawaonese sura yahe, na mwenga mwambi ho Badrudini. Hadu wanu wamba ukaya amba wanaza waswili, kana waswili, kani namna za Yo nde namna wewe wambao, yo nde namna wewe wambao. Naam. Kati wa hana, ngazo zamba ike sura ya mbe ile, jamale zinda. Eba bala, omdji beho. Mwananyasi Damir. Mwananyasi Damir. Omdji beho wako nene na Azali Assoumani. Harumwa ye fulu ila. Ila, ula udhwamana, hau bala, ila kandza ya créer situation. Eza djo kazidjiri bala. Enge provocation ya ifanya ila. Eza djo kazidjiri bala. Ya djo ka responsable ndo. Ngwambo Usumani Mohamed Bwana, au Azali ya kodja tsotsi. Mwananyasi Damir. Pvanu, mwana ma Badrudini nga. So ya kurunga umadoni hamba ya Danieli haforsewa. Ndamzo kaya Danieli kadja forsewa. Hafihisi ukaya nge responsable kaya mwenda ule kamkazi mdo da amani eza. Weya demande wa au, ha demande hakubaliwa, ni au hakubaliwa. So, kweze nuko kadja djile namna iyo. Sha mi ndamzo kaya Président de la République kadja forcer mkazi. Ye provocation yaka uyifanya pvala, mwananyasi Damir, horoho msirini, ne namna ye situation yaka dégénérer, quitte même e majeshi waka u évacuer ili haraka waroha ye situation itsidjo dégénérer. Naye hadjipvuwa, ngwendo hula riwono, ye dhwamana wahe garde rapprochée, yaka umziya, yaka obligé yaziye raisi, haraka haraka ndjo garini. Pvala raisi yakandza afanye pvala. Mwananyasi Damir. Pvanu Badrudini lazimu uelewe ndrongo. Pvanu ye wakati wa hana moto le tumwa wapviri ile. Imwa ina ula kona ni. Yapvo, hako sirini, yapvo, lazimu uelewe ka pvo mwa he daula. Hamnikane nafasi ya hanu mtutamu. Mtamwe, mwonese si démocratie. Ya, au bout d'un moment, il faut arrêter. Marahaba mendji mwananyasi Damir, ze dakika 5 zisa 2, ngaridjo rongoa mndrongo, rinike mwananyasi mndru wa djina, yadjitamka harumwa le suala linu. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Salamu alaikum. Allô? Allô? Na, ngodjo sise volume ya ye télé, mana ngodjo djisha kado mbili. Ngasina sina ndo likwezi. Ngasina sina mama Farahani, karadhi mda ukana baraka, basi kandza mdjibu mwana wangu tsu. Mama Farahani, karitsudjibulana, yeye haonese fikira yahe, ngudjo onese fikira yaho, sha karitsudjibulana. Uliho, wayi upara mbapvi ya mara ya mwando mama Farahani, ngaona ze dakika 3. Ha, ili, mda ukana baraka, ewa. Yo nakandza nambe ukana, eze wadjibu za ukana, ilazimu ikamba ukana. Hadji Azali pvwandje msirini, haswaliza iswala. Kapvatsi mwanadamu Isilamu yadjo ndjia harumwa nyumba ya Mwenyezi Mungu. Endelea, endelea. Endelea, mama Farahani. Ewa, embe ukana baraka, basi yapvo ze habari ya ntsu mdjibu. Ntsu mdjibu ntsokandza nambe ukana, karina umana na mndru tsoka yontsi, basi Azali, karina umana naye, mana Azali wola, ye umana naye Mwenyezi Mungu. Sha kana ushinda yaritiya harumwa kisirani, ikiamba kana ngaridjoka uyenge mwana hatru Danieli. Karina uyenge mwana hatru Danieli, karina uyenge mwana hatru Yusufa Mmadi. Marahaba mendji mama Farahani, waka warenga ze dakika 2, uliho uka wahi upara, ngaridjo nika mndru wa djina mndrongo ya para mwananyasi uripara. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Baraza masi mwa sina sina ndo likwezi. Wa alaikum salam, alhamdulillah, kabana papa Kafaneli hunu pari. Papa Kafaneli wana mndrongo. Mndrongo ndo ukaya, bo Badrudini, pvanu, wana kawikana de Mungu alitsorongoa na yapvo. Naam, kawasta, kawasta. Ndo kado djihafidisha kwa wanadamu wasa wa ibuze roho, ndo ndo haku. Endelea. Haula dhwamana ya renge zi hamvu ya mbe ye dhwamana. Endelea. Wendo ya tsahe ya dofanya provocation. Harimwa wanantsi wa bado wanantsi wa ha. Naam. Apvo nge ze ndrongo izi ndo kaona rongoa na ino, ani ndizero, ndizero ngo wizo hili kaudu yafanyao. Endelea. Na wendele na utosa umdji wonka, ili wani, ili wani luza de, na kaja luza de. Damu wa pamana moka. Walo lapitali. Naam. Ukaya, hoja maraisi kuwe, rame kumulika abili, kaja paro na zinda wozi petisha wazino. Naam. Apvo nge yurisa ngwa isi wada ula ngwe ndo pvahanu, eda ndo tsa provocation. Halafu pvake mwanadamu ikao nge harimwa ntsi nda yinu, au ntsi ya kidéveloppement. Yawona udhiri ngwe zidjiriyo. Naam. Yadotia, ani yado hamba ndrongo zakao, ani hata wanadamu andu ngwa kuzo ze roho. Naam. Azali, tsetseri tunduru hundru kaya, Azali hadjuhandza yolwa. Namnadje? Namnadje? Azali, ewa. Azali hentsi ukaya heni mwanadamu yaralo hitswa, yaralo ndaraki. Aripvala hesa Mwenyezi Mungu ngudjo msamihi. Ba hesa haralo ndaraki, haukeni. Azali hafanya mbi zindji, harimwa ye Komori kamili. Iyo, ngwandzo honde mndru amtwale jukumu ili mndru adjambe apvo basi. Naam. Ehe, ngwandzo mndru amtwale jukumu. Idjo hamba na hafukika, kezila ya rende kesa hukumu Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu yorenga, sha nde zilo nena mwanadamu. Zilo nena mwanadamu, na mwendelea papa Kasmani. Pvanu kale uhafeni ya yokaya, hifo nifanye provocation hata nulo ya ndolo ndaraki. Baada Mwenyezi Mungu esa humwoneni ya hahe. Naam. Azali hesa katsina pvo kulia bo Badrudin. Endelea. E Komori wesa umrabi hawa ntsi pia. Sha ila provocation akahile yeka hukarango mshiri wa mkazi usamilwa. Naam. Azali kadja hun, kabadja para mndru wa sirikali harimwa mshiri wende ya, wa doktrini ino. Halafu ila provocation akafanya ukana rende leo, rende raonese, raonese wa. Sha ngono omsiri uka video, omsiri wa nkazi, baada hatrendeswa la djumwa, wandru wende zao, wandru are salamu, omsiri ubakisha ranje mbili, ani, wandru pia waroha, badala waka kentswa mwishilezo yamba, osha wandru pia waroha, bebala ila tsisinyi. Oui, c'est normal, ouais. Voilà, c'est que fanya dakika 5 horongo, discours ya hahe. Eni djele ye swaliye ye fanya harumwa 20 minutes, à 27 minutes. Bahi leo kadja fanya même pas 7 minutes. Hapvo kandzara kana ka évacuer-lwa. Voilà, hapvo yaka, ani hapvo yeshiya ya mferi pvondze heli ye wandolo pvondze. Halafu nde wase wontsi pvala, ya ndo djuse mihono halila, hama ani. Ah, mndru mmepuziyo, mndru mmepuziyo. Pvala hadjuse mihono, ili adjithibitishe, mndru mmepuziyo, sha tsi nyangu. Ukatsidja nafanya zo ndjuka fanya lione. Ila nde nafanya zo ndjuka fanya lione batsidja. Ani, yapvo, uwo zo amana. Marahaba mendji papa Kasmani, na zila unu pari ngodjo samihi mana wakati ngo mshashi no wandru ngo wendji haku ndo ngo parao mwananyasi uri para, salamu alaikum. Papa Kasmani, mwananyasi ari para pvanu, e mawasiliano yangu, ha watukufu wahe Facebook FM, wambia na ukana, ngamdjo uri samihi, nyi wandru mri para wao, kazi telefoni ngizo zindji haku, na sieli nyingi yo ndzima, ngamdjo ze biyo, mana mna mwambia na ukana nahia, nahia, ili rilekeze ndro ye mawasiliano, eze linyi zike zindji, ili ushinde ndo rengana. Mwananyasi uri para, salamu alaikum. Alaikum salam, mwana wa Badruddin. Ngasi ndasi na ndo bipesi. Laher Mohamed Marseille. Mwananyasi Laher Mohamed, mwananya Djimba Mohamed, na zida ya Marseille, ngwana mrongo. Mndru mmepuziyo, inde mwarambia. Mwana wa Badruddin, ntsoka za mtu wasiya wa kimwanadamu Islamu. Endelea. Mana lelo ngasina mo maudunga djo hufa ya mokana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Muna rena mote tsurudjo hufa, inshallah. Alayhi salatu wassalam. Djabakani hambo kana ne ya una ndrongo na zihaulishe ho mhono, hau he hanyo, hau ya tabihe he roho. Endelea mwananyasi Laher Mohamed. Tuamini ukana hulo kaya raisi Mkomori hwenda nkazi, hau tsidjinda hupvina nda hupvende ya swali ze djumwa, tuamini uka zo nongo nweze nguzo za Usilamu ho hahe dju. Eho yanza, ewa Azali yadjuwa ukana kahende mdjini mwa wandru ende yaswalize, ngazidjo uta fitna, ngazidjo uta balbal. Nda bali ndio yatsoswala mndro dju. Au yaswala ho dahoni hahe. No yaratiba tsite fitna. Mkaidi mwananya Hasara. Yaonesa ukana, heni wakati pvokao nganyi dingoni mwa imamu mtsomwandza. Yapvo eswala iyo kesurengwa, makulungo yapvo wadjorekeza. Sisi ngaritsaho ushahidi unu, tsika uswive izo Mohamed Yusuf yakauzitekeleza, homdjini Mkazi yakaurongoa harumwa Ortega Live, tsika uswive tsihule pvanu. Hamba ukana pva mengoni mweza aritaabisha, hata khatibu ala al-mimbari hataabiha, ndo ukana hafakulwa ye micro. Nemere mumkazi. Na pvanu zo nyongo izo yakabidi azifanye nde khatibu, yende yakabidi arenge micro, yambe ukana, tafadhali Sayyid Rais, udje uniswalize pvanu. Haulo kamera wa kamili yafakuwe khatibu, katsatso hiya sabo ntsa mwe mimbari ya mfakuwe micro ya. Azifanyishiha Mtsamdu ya Ndzuwani tsena, azifanyishiha Mtsamdu ya Ndzuwani, leo ni djazifanyishiha Mkazi. Endelea. Pvanu ka, mwana ma Badrudin, pvanu karisa harumwa mila. Inu bêtise ndiyo rifanyao pvanu, pvanu karisa harumwa dini ya Mwenyezi Mungu. Na sehemu siku ngarisukohonesiwa pvanu si matiti Mwenyezi Mungu kutsorera hunkuba. Karipvantsi mila mbali, dini mbali, rarantsi odeteza ne dini inu. Insha Allah, sauti inu nga wakati djo henda hata iwaswili. Eka Azali ngwandzo yafanya tartibu yapveha magari, harumwa emidji mbali na mbali, yenda yarengwa wandru wamwandzao yadja yafanya djamaa mro dju, pvangu wadjo hudja waswali, tsi mpaka yende midjini pvayo ketsi muhimu. Pvanu mana Mtrume Yusufa yakamba ukana, unidjaaliye nike mfaume harumwa e arudhi, ndo ukana wala mtrume wa kamili, kapvadja kamwe wakati yo totsi ndaye, na sisi ngarona wezi djiwe hapvasa mizontsi pia, mafundi yalo yena wo masubuto wende ya mwendo ahini, Harumwa wasomao ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل, harumwa wananyahu Islamu, izo kazitsi. Donc, zindrongo zinu Azali ngufanyo nayi, walo karibu nayi keri wamwekeze, baba no ika hende safari nende haswali ze djumwa yo ketsuonesa. Ikabala kandza yonese ukana Yusuf hawaswili Farantsa, hadja hare bwando. Apvo mimi pvangu ngamwendo kazi nde namonese, ile tsi nde kina. Ani hama ngapvo orgueil, ndo ono hama tsidja. Ngamfanyo, ani, zabari, ani ila nde namna, yezi nde namna inu, mndru ilenga ha nvu, hau mndru andziwa, ani, hama mndru towa mapesa hau lusheo, sha mndru katowa mapesa ya ula ujabari, ani, endelee. Pvanu, iyo ndiyo nandzo nonese uka hama mndru andzo onese ukana, pvale ula hurengwa ndo pvangu ngandjo na ukazi ndje ntre fitina iho Mungu wo mdji. Apvanu, iyo nyangu, pvanu watsudunga yambo wa ukazi ukana, ngandjo kaudja iho nifanye mundjiliyo, iyo nyangu Badru, sha usubutu ende msirini nde yatre fitina harumwa mdji wa kamili, hata ya khatibu ya buhe micro, hadisi ya Mtrume alayhi swalatu wassalam yambo ukana, ye mwinyi utaru mule daho lahahe, nde mwinyi le daho, wakati mndru djo bubada fuha hu Badruddin yadja taru mule banda lahahe, mfasira wendji, eka wende khatibu, wende imam, mumsirini, yapvo mndru djo kauswaliza pvala tsena eka wewe ngawe yapvo, wende djo mtrendeza. Sha kapvatsi mndru djo dja pvala subutu atrende, na apvo wende wabidi utrendeze ngawe pvala. Halafu yapvo karibu nende pvale khatibu nde yapvo micro, hata zitrembaya, umuswando wadje wawane bure, anongo kukayo kazisi hata, mashiwa hata, hata, hata. Marahaba mendji mwananyasi, marahaba mendji mwananyasi Laheri Mohamed, randzi ndahiho Marseille, ngaridjo rongoa mndrongo rinike mwananyasi mndru adjina. Mwananyasi uripara. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Baza masa sina sina ndo bikezi. Ah, Abdoulaye. Mwananyasi Abdoulaye ngwana mndrongo. Ah, en fait, ça, c'est que, mana parfois, Mungu participer à un mouvement. Naam. Kuna mouvement ili wafanyishiha, mana trongo zirisi, mana, en fait, mwanadamu toujours, weya tsona ndio tani amanise wanadamu. Naam. Du coup, waye trongo ifanya pvale pia si rizono sur, voilà, sur internet, voilà, rizono. Du coup, pvani wani mahadisi yani pvani lazima ni kama pvani swafu waye aiki, mana déjà wanadamu wa shove hamu na waye déjà. Voilà, ça fait, waye hahe, ile agamo Iblis. Iblis a des qualités. Waye asina pvale na manise, ile pare shefu wa, abenzo hangu buda guni pvale. Waye waja mabawa, wona makazi benzo, ile pare wa manise wantru wa mkazi na mkazi. Mana de objectif waye aitsaha mana mabda adia habitude yo. Du coup, waye mbiyo ya zasta, atsaha manise, wanadamu wadzulane, pour rien, waye aketi ahe, mana wale waifanya système, ile pare manise, ya pare nafasi amba, kusona murika murike turu la guama, ah, udeja, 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 wala, tende tsimani sa udeja, suba mana aketi afanye za hata azifanye. Et c'est comme ça, ani, a tranquilliser wa Comores, mais c'est comme ça. Du coup, le but ya itsahau. Donc, les Iblisa, c'est comme ça. Iblisa, ouais, toujours, ouais, donc, ya bahali, amanisa wanadamu, azua bana aketi côté. Ça fait l'objectif ya he, quoi. Donc, wasi madhara le mwana wa ebe, Mungu tsi hana tsomdjibu. Mungu tsi hana tsomdjibu, mana madhara le mwana wa ye. Ya toujours mana na mtena, rishe la gomo tungu yatru, ena rishe swafu la gomo tungu yatru, mana madhara shiko za roho. Marahaba mendji, marahaba mendji mwananya wadjitamka harumwa mpango watru, ngaridjo renga omndrongo rinike mwananyasi ikao haripara pvanu. Wakati yo ngaridjo tsaha mwananyasi Sagaf, randzi ndayo Ankara, wontsi dju ya Turki, tonton ngudjo baya ompango. Na mwananyasi uripara, salam alaikum. Alaikum salam. Baraza masi wa sina sina ndo mkwezi. Salam, alhamdulillah. Mama Abenawad. Mama Abenawad, randzi ndayo uripara ngana mndrongo. Ah, c'est juste shifanganya ndjeze mbapvi na mbo hande hale kambani kwa Siberia la hara, ifo yale konyole. Subhanallah. Ah, kambani kwa Siberia ule uharaya, ule konyole, mzale konyole, oni kango jamba shikari. Ah, ndo lile ndjeze mbapvi ukana, wananyasi wa korongoa, ujinuka ze. Ukana quand même, pvahali miti, pvanu Wangazidja wamba pvahazo hamba na zorua. Na pvadoka ni miti harumwa makalima ha. Ah, ula utungu, ngodjuo ndo harumwa mbwa dju, ula utungu, zila tsunungo wa mawa kwa ulinda, kudjona kabala, ah. Wamba kana pvahazo hamba na zorua, pvanu mndru udjo kana utungu hata. Zila ndizo, yala ni matumaini yo raisi ya kwanza, yandza yaone, wala walo pvadzima wamane, ani, djona kaile ndi mana kausisibia. Bien sûr, bien sûr, ilondele dalila he station yahe kahali ye udjwa yo si hambali. Ono, eka haono wandru wamanao hau roho zila wao, esa ile température yo vunguza. Naam. Ngono hadisi. Namono mbapvi. Wananyasi wala, watsandzi siasa hata, hauwamba ngwauna utungu hata, warenge mwanadamu, mdji, quand même, quel que soit, yeshiyinde sha mndru. Pvanu ka, wangazidjamba keri ye, keri paka, keri paka la mdjini na samba ya hondze. Keri paka la mdjini, raha na samba la hondze. Endelea. Kayiri Yusufu Muhammad Bwana Mukaze, raha na Azali Mtsudje na Sijinda Hubi. Hai. Sijinda Hubi, ndo, Budadju, no. Ngono. Halafu leo watsidje wainge Yusufu Muhammad Bwana hata. Ah, ila nde siasa, ila nde politiki. Yasubuti yambe Mngu na msekuwe. Ila nde politiki. Ngono, yenge pvatsu sisi, basi mi tsi Mukaze, sha mi mwandza Yusufa. Mi mwandza nusu kari, ngani mwandzo kana bari, no, no. شجاع المعروف، باهي، شجاع المعروف. ينور المسجد والمنبر والمحراب، أمير المؤمنين. Bon, ndjashangaya, ndjashanga baba la mi ndo hambiya ukana, mbe ya hala, samtsoana. Marahaba mendji, mapvatsu wadjitamka harumwa ompango watru wa leo inu wa matukufu wa Facebook FM, ngaridjo renga mrongoo ripvere ndzida iho Turki, pvo ntsi dju ya, djupve ya Ankara, pvo ntsi dju ya Turki, emwananyasi Sagafu, ngudjo rongoa dakika ntsashi, djerike tonton, yatekeleze ye dua. Mwananyasi Sagafu, randzi nda iho Turki, ngana mrongoo. Alaikum salam, mwana wa Badruddin. Salam alaikum. Mwananyasi Sagafu, ngana mrongoo, djumwa iza djiri, harumwa mdji wa Nkazi usiku wa leo. Marahaba mendji, mwana wa Badruddin, yo wadjibu, kwa male ori, mene message. Tangere tete uhuno. Endelea, yabo ziyae, ziyae, saba volume. Endelea, mwananyasi Sagafu. Allô. Endelea, ngarushiliyao. Marahaba mendji mwana wa Badruddin, ndo toka ngarungoshelao marahaba, ridite na rengosheleye le djidji la Nkazi, marahaba mendji. He message ikao ndo reveleha, Mngu yadjaaliye ya washinda wadjibu, ye message ikao ndo reveleha. Donc, apvo nge apvo, karina ukana zidzizo hamba isondo tsoka se ndrongo zinu, ladhimu zidungiye. Endelea mwananyasi Sagafu, ngarushiyao. Utsudo ishiliya internet, endelea. Apvo nge yo wadjibu, ze ndrongo zinu zidodungiya, harumwa emidji yahe Komori, haini mbapvi hanu Azali yadjo udjitekeleza he gozi sha mvuyo, le kungu lila, ne ze uwu zila ya belesewazo. Apvo nge apvo karina ukana zidzizo hamba, ridite na rionese ukaya, wandru ikao ndo waunga umuhono ya siasa ya Colonel Azali Assoumani, zinu tsi lukavu. Mana ze ndrongo ikao ndo wazamba, wandru kumena sahi ikao ndo walo Nkazi, washangiriyao ye siasa ya Azali Assoumani, wana tsi wandru ikao ngwaona maarifa, apvo lazima ho ya wasebeya, ya wasomesao, wake kwakana maarifa, heze ndrongo ikao ndo wazamba. Apvo nge hama nde mwanamshe wa afya tekeleza yapvo, ika wadjibu, ze ndrongo izo rizishukuriye, mwanamshe wa hatru, ze ndrongo yazitekeleza, mwana wa Badruddin. Apvo nge apvo ntsina ukamle, hasibabu kaya e réseau ketsi ndjema. Naam. Yapvo ngarishukuriyao le djidji la Nkazi, rerudi tsena ra encourager midji ya baki, haini pvahanu Azali yadjo pia mndru ya roho riho. Irudi tsena rionese wanu wananyasi waonesao ukaya, akahenda ha suala la vaccin. Haina président ikao ngondo harumwa mdji. Harumwa suala la utuwade. Yo ne enveloppe makhsusu yahe assurance ya ibaliyao harenda harumwa mdji uwo, ili he djo udjiri washinde wa évacuelwa, wapvelewa harumwa ze lipitali makhsusu za ho wandru wao. Sha tsi ndo tokari uhende Nkazi, wandru wambe wandru ka wareme tsindano, ino kwana ufanya mashuhuli. Apvo nge apvo ze ndrongo zila risibwa nizo, ngarishukuriyao mdji wa Nkazi. Wassalamu alaikum, mwana wa Badruddin. Marahaba mendji mwananyasi Sagafu, randzi nda iho Turki, Ankara, pvo ntsi dju ya Turki, baanda ya urenge omrongoo ha mukhtasar mufid, ya mardjuwa kana, hama namna wazamba, ye mawasiliano kayatsi mema ndro, mwananyasi Sagafu, yapvo ngaridjo pvesheya tonton, emrongoo randzi nda iho Poitiers, ili yabaye ompango na utsaha samaha, haukana wandru wendji watsaha warenge omrongoo ye makati yanu, sha holiho eli nyingi yo ndzima, Papa Arcade randzi nda iho Villers-le-Bel ngodjo risamihi, haukana wakati usa ukubu na yelinyi, ika uhitajiwa no wandru wendji usiku wa leo inu, mashallah, ngaridjo pvesha tonton ye antenne randzi nda iho Poitiers, ili tonton yabaye ompango ye makati yanu wayi. Bienvenue chez la Canon. Tonton. longtemps, karidja, karitsumparisa, ngaridjo redjeza mara ndzima. Eka karidja mparisa tonton, yapvo ngaridjo ukaza ompango. Tonton mkinisha ukana nge undhuri wa kisharia, yapvo liho karidja shindo parisa tonton, ngaridjo nika Papa Arcade Assoumani Madi omrongoo, yake badala ya ntondo ya baye ompango harumwa dakika 5, wakati iyo ridje rilahane ha ukana wakati ranikiwa uhisa waswili omuri wahao. Hadji Assoumani Madi, watsikubali paro Baba Arcade randzi laho video le beli ngana omrongoo. Marahaba mendji. Marahaba mwana Badrudin. Naam. Adami harumwa zinu mikaono zadjiri usiku wa leo inu harumwa le djidji la Mpuhuni. Naam, Mkazi, Mkazi. Naam, endelea. Samahani. Ndo ukaya adami amboshelo le jeshi marahaba. Hasibabu ya ukaya usiku wa leo inu rikawendzo ukaya omdji wa Mkazi, wondo wa wala marindi. Mwenyezi Mungu asiwaye, hatsanganyiha ne le jeshi lahatru wa waramu wa ukaya wa Komori, wahisa walemewa, aunge kwadjakana zofanya ekati ndo ukaya watwe amani. Sha tsi wambi ikao ndo raka woneza kazulini Mkazi, rikano ukaya leo, wo mdji wa Mkazi, wahula nao, na maiti zikao kazitsi ntsashi. Mwenyezi Mungu asiwaye. Amgeri, mimi ngamwamboshelo wone jeshi marahaba, na wone saka hani pvanu wadjo henda, wakeho makini fuhe namna ila. Wone saka we, mwana Badrudin, oyi Azali Assoumani, mbika wakati wona haya. Aba haya za lazimu, lazima ngusedi mreta ajende. Akaya enge ndo no haya, kaya ndo siku toro homseni ni hula, tola ya sami zomseni ni hula ta ya kautolwa pvala. Kosa wala kiseni hono kari pvala nguzino. Ola mwe yaka ulazimu ke wakati ila, harumwa ni krizi haya ya motsi, e tabia ya renda zo kazi. Sha honi hono ze kalizi za haima na Badrudin. Ani, Mwenyezi Mungu yamnika kalizi. Katsuona haya, ya hutsaho, yende ya lema isomiji, ya wani isomiji. Amwenge, omdji wa Mkazi lelo, uonesa ustaarabu wahao, ha ukaya, kwadjale mana zononde, ko yadjo hamba ukaya le jeshi liwane. Amwenge, leo ezo Azali yakahandza, mwana Badrudin, kadjazi parisa, tsuwo maudu, wende wavu mle Ndzuwani, haka hadjwa kenisa ya rume sa ngunga zidjo, yehenda Ndzuwani ndo mtima kulera. Amwenge ridjo wamba, wananyasi wa Ndzuwani, wakerazi, wananyasi wa Ndzuwani wakerazi. Waresi, waone ukaya inu turu ya lazimu ke na ruwanili yao. Sha waripaze mbuyu, waripaze mbuyu, hauka asara sa inu, karutsu udjuwa wa Ndzuwani, isho wandza wende mwana wa Badrudin, ntsure ya wakati mwindji, hauka wakati kauti marahaba. Marahaba mendji mwananyasi Assoumani Madi, wadjikubali waparo amba Baba Arcade randzi laho video le bel, wadjitamka ha mukhtasar mufid, wakana wakati uhisa uhisa, yapvo holiho wakati uhisa uhisa ya makati yanu, ngaridjo urenga eshwabaha shinu, ili rimlaheni, eze djamaa pia. Salam. Amusez-vous avec une électricité verte et plus durable, car chaque petit geste compte. Découvrez la puissance d'Iberdrola. Ngamdjo sambeze le mixage. l'histoire du Titanic. Kalizi, Abdou Mhadji harambia ukana, kalizi mali, sha holiho, nde mwananyasi, Pierrot, baanda rishiya Abdou Mhadji harambia ukana nkalizi mali, e mwananyasi Pierrot, pvahe ngurambia ukana, mkaidi mwananya hasara. Inde mana ikao, e mwananyasi, ngaridjo dunga, ili ribaye ompango wahe mwananyasi, uhusu mpango wahatru wa leo inu, ili ridunge ele djimbo lahe mwananyasi Pierrot mkaidi mwananya hasara. Hapvanu ndo ikaza wakifu mpango wahatru wahe usiku wa leo inu, eka waswili harumwa mwiso waho mpango wahatru. Tsiuredjei rieshelea ye mhuu wahe Facebook FM, Abdallah Abdou Hassan, yadjikubali yaparwa agwa, opvaha miyali yo Mwenyezi Mungu namvukishe yadjaanlie eka nge harumwa ye rehema yahe, insha Allahu Taala. Ye raisi mzamani, Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hafadhahullahu wa raahu, opvahanu ikao ndo yadjihundrao, Gouverneur Abdou Salami Abdou, Mohamed Ali Soilihi yadjikubali yaparwa Mamadou, nana wadjau holiho ndo mwezi ikao Mwenyezi Mungu hatamani yarenge owandzaya ye makati ndanu wayo, nurenga ye shwabaha shinu. Nurengwa ye shwabaha shinu ili nishukuriye owanizaya, niwaombele dua ndjema, insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu yadjaanlie ike opvahanu waliyo ngo harumwa Jannatul Firdaus nuzula, yapvo hata mpaka ndapvo ngaridjo onana usiku wa maudu, insha Allahu Taala. Eze djamaa pia, salam, ahsantum.